Jhâ' anu polana. Bâdâ carètana Kè Midun, ghuru jhârân Kè Midun nèko. Ghântè. Sakè'a orèng, Bang, marè paobâ. Enten, enten, ter ta' sakè'a. Mandhâr tettep sehat untuk Ka' Madun. Sè bâdâ lu'-ghulu' lao' ghântè. Apa jhâ' kaulâ sè bâlut to nyento? Ah, cangghiri sè Ka' Madun. Ki anu, Ka' Burudin jân anu. Ka' Samurdin. Aduh. Ki, ma' cè' saèna Ka' Samurdin. Begitu untuk Ka' Samurdin sè bâdâ masaran ghântè. Ghânèka. Ghi jhân sè sampèyan ghâruwa buru pangamar. Provokasi jhân menguntungkan. Ampon èyator. Rekkan nèka bânnya' bentoran serrèng pacuwit è budi. Dilanjut monitor. Ghi, mator sakalangkong, Ka' Samurdin. Sè ghi' tettep setia sareng istiqomah ngèrèng pangajiân 371. Kator standby dhimèn. Pokol 5, 19 mennit, kaator polè, bâdâ rekkan sè laèn sè bhâdhi bung-nyambung kabhâr, kator. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Longghu dhimèn sè madhâbu bâdâ, Pa'. Pasèra sè salam sabellunna kanto, ghântè? Èngghi, èngghi pasèra ka'dinto ghântè? Dhâri Bârâggung ka'dinto. Ora èngghi, èngghi. Mangkèn dhimèn Mas Hendri èngghi, marèn Mas Hendri. Benturan Mas Hendri sè bâdâ Perancak. Èngghi pasèra sè Bârâggung ka'dinto ghântè? Oh, Ahmad Khabir bâdâ è Bârâggung, è ka'dimma ka'dinto ghântè? Rèk berarti ma' semma' bi' dân ghulâ panjhennengngan. Manabi angsana perbatasan bân Penanggungan, berarti semma' mor lao'an abro' lao'an ka'dinto ghântè. Ghulâ nèka bâdâ neng è dâlemman. Dâ' bârâ' è lapangan duwâ' labu. Begitu manabi lèbât Penanggungan, maso' neng è anu ka'rowa, toko di dâjâ. Bârâ'. Begitu pasèra asmana ka'dinto sè bâdâ è angsana ghântè? Alhamdulillah. Mèna' jinggo odi' polè bâdâ è angsana bun tèmor. Ghi, mator sakalangkong. Anu ka'dinto, pola ghi' buru, anu, ghi' buru ponapa èngghi ngabhungè perangkat ka'dinto. Ma' ton-katon ghi' buru tapangghi sareng dân ghulâ ghântè. Èngghi jhâu ka'dissa'. Kan dân ghulâ semma' nèka, ghun, bârâ' lona. Dân ghulâ dimor dâjâna sampèyan. Begitu èngghi Ka' Khabir, mator sakalangkong. Ngèrèng standby dhimèn, ka'dinto, anu. Bâdâ ca-kanca polè ka'dinto kèya. Lèbât pokol 5 lèbât 22 mennit. Berarti 5.30 korang 8 mennit. Nèka para absen ampon Pak Khabir marèna. Ghi, ngèrèng kaator polè di bingkèngnga Bang Khabir. Sè bâdâ neng è angsana perbatasan Penanggungan, kaator polè. Assalamualaikum, Ki Amar. Raja Irwan juga bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Endri para' keropana. Èngghi, mangkèn lu, Cak Irwan. Sakejjhâ', Irwan nèka. Mas Endri molè ghellâ' pon. Ghi, kadhi napa, Mas Endri? Padâ saè ghi, parancak ghântè. Assalamualaikum. Oeng, oeng. Èngghi, jhâ' sè penting ka'dinto ghun Mas Hendri. Ghun absen malolo mon ta' aktif ka pangajiân, napa parlona? Begitu. Èngghi, Mas Hendri, ngèrèng. Bâdâ sesuatu untuk panjhennengngan, saputar dhimèn. Assalamualaikum. Èngghi, alhamdulillah, alhamdulillah. Moghâ-moghâ sadhâjâna padâ kèngèng barokana pangajiân pagi. Èngghi, Mas Hendri, ngèrèng kator standby dhimèn panjhennengngan dan ghulâ langsung menuju, èngghi, untuk yang waalaikumsalam, assalamualaikum, èngghi, mangkèn langkong dhimèn. Mas Irwan, ngèrèng Mas Irwan, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi ponapa padâ saè sadhâjâ? Èngghi, alhamdulillah, ya, Mas, tetep saè. Semoga ajunan sapanèka jhughân, saka'dinto. Sekedar info, masih talpon, bâdâ kabhâr dâri Raden Bagus tangghâl 15, teppa' malem Salasa ka'dinto. Èngghi ngèrèng kator, nèka Ka' Mujalis è budi. Waalaikumsalam, Ka' Mujalis. Ngèrèng dilanjut Ki Amar, Cak Irwan standby. Èngghi, mator sakalangkong. Amin, amin, Allahumma amin. Èngghi, ngèrèng, moghâ-moghâ bilâ ampon dâpa' ka bâkto, kita semua sadhâjâna tadâ' uzur bisa hadir dâ' ka papangghiyân sè bhâkal dâteng. Èngghi. Mator sakalangkong, Cak Irwan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. È bingkèngèpon Mas Irwan, ngèrèng kator polè. Bâdâ rekan sè bhâdhi aghâbung, ngèrèng kator. 5.30 korang 5 mennit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto ghântè? Oh, Mèna' Jingga èngghi. Sè bâdâ nèyang sana korè'. Panasan. Oh, èngghi saporana ghellâ'. Ta' kennalan kèya dâ' Mèna' Jingga, dân ghulâ manabi neng è udara sè ka'dinto èpanggil Amar, sè ka'dinto ca'èpon ca-kanca. Èngghi manabi neng è dârât dân ghulâ èolok Marsugi. Sè ka'dinto Mèna' Jingga sè bâdâ angsana bârâghung ghântè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Èngghi, èngghi, kadhi napa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk go ahead, ghi, saputar dhimèn. Èngghi, kadhi napa, anu, Mèna' Jingga? Masjid Oro, èngghi, ka'dinto di tèmorra, di tèmor sok-sok dân ghulâ ghântè. Pasèra? Kè Adhar èngghi. Èngghi, dân ghulâ sè è tèmorra Kè Adhar ka'dinto. Terros è dâlemma almarhum Kè Syakir ka'dinto ghântè. Èngghi, èngghi, lerres. Mangkèn bâdâ è bungkar ka'dissa'. Sè ka'dinto untuk Mèna' Jingga mangkèn longko dhimèn èngghi, ka'dinto bânnya' rekan polana, bâktona sangat terbatas. Tèngghâl bisa èsambung è laèn bâkto tor kasempatan neng è frekuensi. Untuk Mèna' Jingga, ngèrèng kator standby dhimèn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Gohet, sè bâdâ Bilbar ghântè. Èngghi, tèngghâl catet bisaos ka'dinto. Seker-sekan Mèna' Jingga ka'dinto. Kadhâng bâdâ, kadhâng tadâ'. Èngghi sekedar info. Èngghi dilanjut, mator sakalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngangghuy anten anu ngara, anten super. Begitu, jhâ' sanasa dâ' dân ghulâ semma' ka'dinto. Bârâ' lo'na. Ta' patè tandhes. Èngghi Bangguet sè bâdâ neng Bilbar, Bilapora Barat. Mator sakalangkong, salam dâ' sadhâjâ keluarga. Moghâna sadhâjâna dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Ngèrèng, èyator standby dhimèn. Kaator polè è bingkèngèpon Pa' Alek alias Guhet sè bâdâ Bilapora Barat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto, ghântè? Dani Sentul Dâjâ. Jhâ' ma'-semma', Ka'. Ka' Estramik ma' pas leddu'a. Itu, teddu' tang dhi' rè dhâggi' berangkat. Mon pas èpasemma' ngajhâ. Duh, pas jendhuran deh, pas. Begitu untuk Ka' Madon, Ka' Madone, can. Untuk Ka' Doni, sè bâdâ neng Sentul Dâjâ. Duh, bagus, saè, kadhi napa padâ kabhâr? Ghântè. Alhamdulillah, alhamdulillah, saè, saè. Kèng ghun cellep, cellep, cellep. Rèng cellep è sajjhâ. Jhâjhâl, anu, malè dhâddhi anu, ghântè. Variasi kiamat lè ta' cellep ghânèka. Nah, kiamat. Pas catet di ghulâ nèka ngabsen apa pengabsen pertama, malè ta' bu'-rebbu' malè nèka ghulâ ghun. Ghântè. Rèng èngghi, Mas Doni. Jhâ' rèng Mas Doni dâ' remma. Ca' cellep, can. Tapè ta' asapo. Teggun cellep. Ngghi, Mas Doni. Pèyan-pèyan ampon tercatat, ya, sebagai pengabsen, pon. Ngèrèng kator standby dhimèn. Nah, buh, nèka ampon pokol 5 lèbât 30. Dhân ghulâ narèma pasra'an dâri Mas Firman untuk melanjutkan absen pagi. Karena beliaunya pagi mangkèn ada sesuatu di darat ca'èpon. Èngghi, ngèrèng untuk semua rekan standby dhimèn. Kita mulai absen pagi seperti biasa. Jhâ' bân-lumban, ghântong sèttong, malè padâ terpantau bagus, malè bisa direspon kalabân saè. Ngèrèng, kator. Pertama, pasèra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikutan standby. Sè maso' ta' ponapa, ta' absen polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi lerres kènto, malè ta' bân-lumban. Ghellâ' ampon tercatat sèstona. Sè maso' molaè ghellâ' awal kènto ampon catat sebagai pengabsen. Ki, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Barokah sè bâdâ neng Eminome, Lu'-Ghulu' Lao'. Sareng sadhâjâ keluarga, mator sakalangkong gabungèpon, ngèrèng kator standby. È bingkèngèpon Ki Barokah benturan ghellâ' samè ta' terpantau bagus. Pasèra ngèrèng mengulang kembali. Assalamualaikum. Bondowoso, Tong Bajil, ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Benturan dua station. Terpantau Tong Bajil, Ki. Bang Tong Bajil sè bâdâ Bondowoso, bagus. Panjhennengngan ètarèma ghândhing. Kadhi ponapa saputar dhimèn padâ saè keluarga Bondowoso? Èngghi lerres saè, keluarga, arepan bhâdhân kaulâ jhughân è ka'dinto, ghântè. Bajil, èngghi Tong Bajil. Kaloppaè, Ki, bro. Bersama Amar ka'dinto sè lomba. Untuk Tong Bajil saputar dhimèn. Èngghi, èngghi sakalangkong atas salamnya, Mas Amar. Moghâ èlanjut sareng kanca sè laèn, sè hubungan. Èngghi, mator sakalangkong, ngèrèng standby dhimèn panjhennengngan. Sambil nunggu Kaulia 371, mator sakalangkong. Tong Bajil sudah bergabung kembali. È bingkèngèpon Tong Bajil ghellâ' sempat èlang sowara. Pasèra ka'dinto ngèrèng ngolang polè. Stabil, ikutan standby. Kang Stabil sè bâdâ Topotè, mator sakalangkong, salam dâ' sadhâjâ keluarga, malar moghâ sadhâjâna kabâdâ'ân sehat wal afiat, ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Kang Stabil kaator polè. Assalamualaikum, Regen, Rèng Gending Lao' agabung. Assalamualaikum, Riki, Gending ikutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua station, ada dua station. Pertama, Mas Regen, sè bâdâ Rombyah. Mator sakalangkong, Mas Regen. Malar moghâ tadâ' odzur, bisa tapangghi neng è papangghiyân sè bhâkal dâteng. Kator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Reki. Sè bâdâ Lenteng Bârâ', mator sakalangkong gabungnya. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, semoga sehat walafiat. Ngèrèng kator standby. È bingkèngèpon Mas Reki, ngèrèng kator polè. Pasèra ka'dinto, Bapak, ngèrèng tadâ' sowarana namong isyarat transmit bâdâ. Kaator polè rekan-rekan dâjâ Pantura, Pasongsongan, Ambunten, Daso', ngèrèng kaator. Ka'dinto, Pak. Kota Kalianget, Talango, Bulutos, ngèrèng kaator. Lenteng Gending Pragaan, kaator. Èngghi pasèra ka'dinto, Pak, ma' rajâ'ân ngerotho'an kènto. Pola posisièpon korang teppa', ngèrèng ngator ngolang polè. Ngghi, mator sakalangkong untuk Mas Bolon, ngghi, sè bâdâ Daso', saè ampon kènto. Pola anu kènto, ngangghuy super stick ponapa, ma' saè ampon. Èngghi, mator sakalangkong Mas Balon, ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Mas Balon, kaator polè pokol 5.35 menit. Sudah 5 menit berlalu absen pagi, ngèrèng lu-ghulu. Gending Pragaan, kaator. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto? Ka'dinto Lembung, Dahab. Ka' Dahab sè bâdâ Lembung, èngghi saè. Cè' saèna sè kaagungnga mangkèn diterima dân ghulâ bâdâ gending. Kadhi napa padâ saè sadhâjâ, saputar dhimèn? Èngghi, alhamdulillah, saè. Èngghi, mator sakalangkong untuk Ka' Dahab. Ngèrèng kaator standby è bingkèngèpon Mas Dahab sè bâdâ Lembung, kaator polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto sè soghiyân ghântè? Alhamdulillah, èngghi. Abit ta' pangghi bi' Kang Musafir nè. Kadhi napa? Saputar dhimèn untuk Kang Musafir sè bâdâ soghiyân. Èngghi, moghâ-moghâ papangghiyân sè bhâkal dâteng. Ca'èpon informasinya tanggal 15, Mas, ya. Moghâ-moghâ kita bisa kopi darat neng è pendopo. Mator sakalangkong, Kang Musafir, ngèrèng kaator polè rekan-rekan dâjâ, Pantura, Songsongan, Ambunten, Daso', Manding, Rubaru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto, ghântè? Bâdâ è Daso' pasèra ghântè? Anu, nyo'ona jhâ' ma'-semma' ka Istamek. Cè' anu, sowarèpon panjhennengngan ngèrèng ngolang polè ghântè. Cè' saèna manabi mangkèn ghântè. Kènto seddheng. Èngghi Mas Joko, sè bâdâ Daso', saputar dhimèn, è ka'dimma Daso' ghântè? È bun ka'dimma ghântè? Oh, èngghi, èngghi, saè, saè. Kanto ètarèma dân ghulâ, panjhennengngan tarèma dân ghulâ, è Gending ghântè. Gending dâri pasar dân ghulâ ka bârâ' ra-kèra sakilo. Saè, cè' saèna. Manabi tofla. Èngghi, ngèrèng mator sakalangkong untuk Mas Joko èngghi, sè bâdâ neng Tofla Daso'. Salam dâ' sadhâjâ keluarga. Moghâ-moghâ setia tor istiqomah sabbhân arè mengikuti Qauliyah 371. Untuk Mas Joko, mator sakalangkong, ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Mas Joko, kaator polè. Assalamualaikum, Ki Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto ghântè? Bang Sinol, Bâtal Bârâ', ka'dinto, Kè Amar. Alhamdulillah, Bu, cè' morlao'an. Cè' saèna. Èngghi, Kang Sinol, sè bâdâ Bâtal Bârâ'. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, moga-moga sehat walafiat, tor kèngèng manfaat barokah dâri kegiatan pagi 371. Untuk Kang Sinol, mator sakalangkong, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Kang Sinol, ngèrèng kaator polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Wiro. Saputar dhimèn, Mas Wiro. Ka'dinto Mas Wiro sè ka'dimma ghântè? Ma' padhuka. Sè andi' meddhu, korè'. Binè entar neng kondhina meddhuna. Ki Mas Wiro, adhu, cè' saèna. Cè' karongo, pon karongo. Salana mè' sempat tèng malem. Pol-kompol. Kalangkong Mas Wiro. Salam dâ' ka pendamping. Ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Mas Wiro, sè bâdâ neng Pasar Lenteng, kaator polè. Assalamualaikum, Opelan bergabung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua station terpantau bagus. Pertama, Opelan. Mator sakalangkong, Kang Opelan. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, sehat walafiat tentunya. Ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalebbengan Mas Abi. Mator sakalangkong, salam dâ' sakeluarga, sehat walafiat tentunya. Ngèrèng kaator standby. Di belakang Mas Abi, kaator polè. Korang 9 mennit untuk absen pagi. Ngèrèng kaator, pola ghi' bâdâ sè ngabsen. Assalamualaikum, Kang Santri bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Santri sè bâdâ neng è Lu'-Gulu' Bârâ', tepatnya neng Brekas. Mator sakalangkong, kadhi napa padâ saè, abit ta' pangghi neng è dârât ghântè? Alhamdulillah, saè, Kè Amar. Moghâ-moghâ terros saè, Kè Amar sakeluarga sapanèka jhughân. Amin. Ghântè. Amin, Allahumma amin. Èngghi, mator sakalangkong, Kang Santri. Du'a bi du'a dari jauh. Moghâ-moghâ ghi' bisa kopi darat neng è laèn bâkto dan kesempatan. Ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Kang Santri, kaator polè. Assalamualaikum, Bang Amar. Al-Karawi, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Hosen Rubaruh terpantau bagus. Saè sè panjhennengngan ètarèma dân ghulâ bâdâ è Gending. Mator sakalangkong Kang Hosen, salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Tadi ada dua rekan benturan, sama-sama tidak terpantau, ngèrèng ngolang polè. Bayu Mandala Al-Karawi, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Bayu Mandala seputar Al-Karawi, mator sakalangkong, Kang Bayu. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, samoghâna sehat walafiat, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Kang Bayu, pasèra ka'dinto ghântè? Arbania Al-Karawi. Mudah-mudahan bisa èpasèra, Kè Amar, BRT Lenteng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua station terpantau bagus. Pertama, Albania. Sè bâdâ neng Mandala. Juga ini lama ndak ketemu darat ini. Moga-moga sehat walafiat sareng sadhâjâ keluarga. È bingkèngèpon Albania, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. BRB Gunung Pegghâ'. Mator sakalangkong, BRB. Mogana papangghiyân sè bhâkal dâteng, kita bisa kopi darat. Ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon BRB, kaator polè, masih ada sisa waktu tinggal 7 menit. Assalamualaikum, Bang Amar, Iqbal bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal, sè bâdâ neng Lenteng Bârâ'. Mator sakalangkong, Mas Iqbal, salam dâ' ka Mbak Bunga. Malar moghâ sadhâjâna sehat wal afiat, kaator standby. È bingkèngèpon Mas Iqbal kaator polè. Masih ada sisa waktu 6 menit untuk absen pagi. Ca-kanca sè ghi' ta' ngabsen ngèrèng kaator. Assalamualaikum. Lindo Aji bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya pecah karena mungkin terlalu dekat dengan stamik. Pasèra ka'dinto, Bapak? Lindo Aji bergabung. Ki Lindo Aji mator sakalangkong. Jhâ' ma'-semma' ka stamik. Stamiknya kayaknya sangat peka, sehingga modulasinya pecah. Èngghi mator sakalangkong, Lindo Aji. Ngèrèng kaator standby. È bingkèng Lindo Aji, kaator polè. Masih ada sisa waktu 6 menit. Kanca tan-tarètan sè ghi' ta' ngabsen, sè ngèrèngnga kauliyah 371 ngèrèng kaator, masih ada sisa waktu tinggal 5 menit. Pasèra ka'dinto, ma' coma transmit tadâ' sowarana. Bung Tomo bergabung di Karai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Bung Tomo sè bâdâ è Karai. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, malar moghâna sehat wal afiat. Ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Bung Tomo kaator polè. Assalamualaikum, Kamandanu di Lenteng bergabung, mator sakalangkong. Katon Purba ikutan, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua station, Kamandanu sè bâdâ è Lenteng, mator sakalangkong gabungnya, salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Kamandanu, Mas Purba, saputar untuk Mas Purba, ka'dimma ka'dinto posisièpon? Oh, èngghi, Mas Purba. Di anu, di Cempaka ka'dinto. Ikutan. Kan sè dhimèn, Mas Purba sè dhimèn ka'dinto. Alhamdulillah, èngghi ghi' bâdâ sampè' mangkèn. Alhamdulillah, aduh, nèka padâ karèn konana Mas Purba. Èngghi, dân kaulâ Amar, karèn sè kona jhughân. Karèn èngghi 137. Èngghi, Mas Purba, alhamdulillah. Ngèrèng, mator sakalangkong gabungnya, malar moghâ ghi' bisa pi-kopiyan neng è dârât. È bingkèngèpon Mas Purba kaator polè, masih ada sisa waktu tinggal 3 menit. Mas Burhan di Gending gabungan kadhi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Burhan sè bâdâ è Gending. Nyo'ona jhâ' ma'-semma' ka stamik. Modulasièpon ma' lè ta' pecah sowarana. Èngghi, mator sakalangkong Mas Burhan, Mas Burhan. Èngghi. Sè bâdâ è Gending, malar moghâ sadhâjâna sehat wal afiat, ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Mas Burhan. Kaator polè, masih ada sisa waktu tinggal 3 menit. Selamat pagi, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada rekan tadi kedubbing sama Mas Firman. Mas Firman ka'dinto èngghi? Orèng lembâna ghântè. Oh, sala polè kok la. Èngghi, Mas Sugadang. Saporana. Jhâ' rèng bur-cambur. Èngghi, kadhi napa saputar dhimèn untuk Pak Sugadang sè bâdâ è lembâna? Alhamdulillah, saè ka'dinto, Kamar. Alhamdulillah, ojhân ghântè. Èngghi, lerres. Sami-sami ka'dinto bâri'. Ojhân ta' patè sowab ka'dinto ampon. Mator sakalangkong ka Sugadang. Moghâ-moghâ ghi' tapangghiyâ è papangghiyân sè bhâkal dâteng. Ngèrèng kaator standby. Sabellunna Pak Sugadang sè sempat kedubbing, ngèrèng Bapak ngolang polè pasèra operator, è ka'dimma posisi ghântè. Ponapa Bang Amar ghântè? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Apon, Apon. Apon, Apon ini. Apon, sè bâdâ Gending, mator sakalangkong gabungnya. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby, è bingkèng èpon Mas Apon, ngèrèng kaator polè. Assalamualaikum, Kè Janggu è Rombi Tèmor bergabung langsung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kè Janggu sè bâdâ neng Rombi Tèmor, mator sakalangkong gabungnya. Salam dâ' sadhâjâ keluarga. Moga-moga sehat walafiat, ngèrèng kaator standby. È bingkèng èpon Kè Janggu, ngèrèng kaator polè. 1 menit, insyaallah sisa waktu kaator. 76 bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 76, èngghi mator sakalangkong gabungnya. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, kaator standby, è bingkèng 76, masih ada sisa waktu, kaator. Assalamualaikum. Selamat pagi, bergabung asareng Virgo Kè Amar. Lanjut standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi juga untuk Mas Virgo. Ya. Sè bâdâ neng seputaran Al-Karawi, mator sakalangkong gabungnya. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, moga-moga sehat walafiat, bân ghi' kesempatan tapangghi dârât. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Sè ka'dinto, para pendengar pencinta Qouliyah 371, absensi pagi ampon lastarè. Ngèrèng èyatorna standby sadhâjâ kaangghuy mèrengngaghi reng-sareng pangajiyân. Jauhkan stramik, nikmati dan simak dengan baik-baik. Dan kaulâ operator Amar sebagai station pengendali mulai awal sampai akhir. Nyo'ona maaf mangkèn bâdâ khilaf. Insyaallah lagghu' kita bisa jumpa kembali dalam acara dan waktu yang sama. Dan kaulâ Amar mengundurkan diri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالعز والجلال وتوحد بالكبرياء والكمال. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله الذي أكرمه الله بأشرف الخصال، وعلى آله وأصحابه بالغدو والآصال. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا يا الله، وأرنا الباطل باطلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bil akhas sadhâjâ para kiyaè, ma' kaè, kiyaè ji ghuru ngajhi. Sadhâjâna para ustad, sadhâjâna para èbhu nyaè tor ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Tan-tarètan, ta-kanca sadhâjâ sè setiap pagi istiqomah tor jhughân kalabân kaikhlasannèpon, aparèng bhântowanèpon memancarluaskan Qouliyah 371, Saè sè èpancar ulang melalui frekuensi dâri 2 meteran, melalui RPU Angkasa 1, Angkasa 2, atawa melalui RPU Suara Maharani. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè memperluas pancaran Kuliah 371 melalui FM radio atabâ melalui channel-èpon Santarios, melalui internet, jhughân ca-kanca sè aktif selalu memperluas pancaran Kuliah 371 melalui pengeras suara. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân mator sakalangkong dâ' operator-operatorèpon. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mandhâr kèngèng bâlessan sè rajâ dâri Allah, ghânjhârân sè bânnya'. Mandhâr sadhâjâna èparèngana kasakkenan iman bân Islam. Tekka hajhât sadhâjâna ponapa dâri sè èkahajhât bhâghus. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng sadhâjâ para pencinta pendengar Kuliah 371. Pertama, Kuliah 371 ngajhâk dâ' ka sadhâjâna, dâ' ka dhân kaulâ sadhâjâ, kaangghuy areng-sarengnga mabânnya' adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Ghi sopajâ atè bisa tennang, atè bisa aman, atè malè ta' sibuk, iman malè anyar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karna sè jelas, dzikir ka'ènto sè bânnya' matapangghi kabulâ-kabulâ Allah sè adzikir neng dâlem lan-jhâlânna Allah, neng dâlem kèngèngnga ridhâna Allah. Karna sulit didapat, sulit èpangghi'i, kajhâbhâna kalabân langghengnga adzikir. Dhing ngèrèng sami-sami mabânnya' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', ngèrèng sadhâjâ areng-sarengnga maongghu asokkor dâ' ka Allah. Dâri nè'mat-nè'mat sè ta' rang-korang, nè'mat sè mènangkana ampon la okoran lebbi katèmbhâng daripada sokkorra kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Moghâ-moghâ nè'mat sè ampon la dâpa' tor la sè ètarèma mandhâr dhâddhiyâ nè'mat sè aghuna, nè'mat sè bisa mabâli abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân aghibâ ta' bânnya' sala, aghibâ ta' bânnya' kalèro. Tor jhughân Kuliah 371 ngajhâk dâ' ka dhân kaulâ sadhâjâna jhughân polè ngèrèng kaangghuy sami-sami nyarè èlmo, sopajâ'â ibadah, pangabdhiyân, tor pola kaodi'ân panèka lerres tor teppa' cocok paju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dari ketiga-tiganya ajagan kasebbhut kèngènga pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat tor salam moghâ-moghâ tettep kaator attas Nabi, jhughân panotan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kawâjibhân sè èpangghi lèbât isyarana kalimat tauhid dâri rangkayan 12 horop. Kalimat la ilaha illallah panèka dâ' ka dhân kaulâ orèng-orèng sè iman, pas sajân tamba ngartè tor paham bahwa kawâjibhân panèka jhâ' sampè' èdhinggâl tor jhâ' sampè' èènthèngngaghi. Kawâjibhân asosoccè, kawâjibhân asolat, kawâjibhân azakat, tor jhughân kawâjibhân apowasa. Sè insyaallah ta' abit Ramadan bhâkal dâpa', bhâkal dâteng dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan mandhâr-mandhâr èparèngana tekka hajhât sadhâjâ para pancinta, para pendengar Qouliyah 371, dâpa' polè ka bulân Ramadan, nekkanè powasa kalabân samporna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughânan kawâjibhân polè èngghi panèka wal hajju bân hajji. Kawâjibhân hajji. Tapè kaangghuy orèng sè ampon la ghâdhuwân kamampowan. Ghâdhuwân kamampowan kaangghuy hajji. Kadhâng sabâgiyân sesuai kalabân zaman sè kadhiyâ panèka. Ponapa polè sè la mampu kaangghuy alaksana'aghi hajji, panèka ngantos saabit. Ngantos saabit. Alèkoran taon baru bisa diberangkatkan giliranna. Kan modèlla èantri, modèlla èngghi, modèlla èantri. Coma jhughân mangkèn nèka kabâdâ'ân sè kadhiyâ panèka, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Arab Saudi dhuli parèngana aman. Manabi jamaah haji bisa alaksana'aghi kalabân samporna. Karna samangkèn laghi' pandemi Covid-19 ghi' ta' cè' lastarèna nèka. È naghârâ kaulâ bân panjhennengngan laghi' belum bebas sabebas-bebassa, belum bebas seperti asal mula. Malahan mangkèn penyebaran-penyebaranèpon laghi' bânnya' èngghi. Laghi' bânnya', akadhi neng è perkotaan-perkotaan. Dinèka musibah mandhâr dhuli-dhuliya èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Khusussa kaulâ bân panjhennengngan tan-tarètan Islam sè ghâdhuwân kawâjibhân-kawâjibhân mandhâr-mandhâr èparèngana kakellaran tor disanèkanè hajhât dhâri kawâjibhânna panèka, kalabân salalu berharap pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân tarètan sadhâjâ ca'èpon bâdâ ennem sè paddhâng: toharah, soccè, solat, zakat, powasa, hajji, lèma'. Sè nomer ennem, wal jihadu, bân berjuang. Wal jihadu, bân berjuang. Wal jihadu, bân berjuang. Li i'la'i dinillah, karna ngagungngaghi, amolja'aghi aghâmana Allah. Lebbi-lebbi parjuwanganna kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ajâgâ tètèbhân aghâma sè ètètèppaghi sareng Allah dâ' ka bâng-sèbângnga kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi ponapa moso-mosona aghâma sè bisa'a èpakala sareng kaulâ bân panjhennengngan kalabân parjuwangan-parjuwanganna nèka. Terutama kaulâ bân panjhennengngan selalu kala ka nafsona, selalu kala ka sètanna. Kala ka nafso, kala ka sètan. Maka kewajiban dân kaulâ panèka berjuang kaangghuy makala nafso. Berjuang wajib jhughân kaangghuy makala sètan. Sètan sè dhâri bhângsa jin otabâna sètan dhâri sè bhângsa manossa. Dhâddhi berjuang nèka wajib. Langkong-langkong mujahadatun nafsi, merrangè nafso nèka. Karna dhâri sè èkakobâtèr manabi manossa kala ka nafsona. Jelas manossa panèka pas sajân tamba nompo' bitongan-bitongan salana tor kalèrona. Sajân tamba bânnya' bitongan-bitongan napa? Èngghi dusana. Dusana sajân bânnya'. Mangkana wajib kaulâ bân panjhennengngan berjuang kaangghuy makala nafso bân makala sètan nèka. Pas nem-ennem polè sè ta' paddhâng, tarètan. Akadhiyâ sè partama, at-tawakkulu, tawakkal. Tawakkal nèka wajib. Ponapa sè maksod kalabân tawakkal? Thiqatul qalbi bil wakili, thiqatul qalbi bil wakilil haqqi ta'ala. Parcajâna atè dâ' ka sè èpasraèna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èngghi Allahu Ta'ala. Kaulâ bân panjhennengngan pasra'a ka sapa? Ghi tantona pasra'ana ka Allah. Parcajâna rowa, parcajâna abâ' jhâ' mon Allah tempat panyerra'anna, pamasra'anna kaulâ bân panjhennengngan, ghânèka bhârâng wajib nèka, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ta' ghâmpang berserah, ta' ghâmpang pasrah. Ta' ghâmpang pasrah. Tako'-tako' èngghi kaulâ bân panjhennengngan pas pasra ka dhunnya. Kadhi ponapa sajân tambâna rèkongnga kaulâ bân panjhennengngan. Karna sè mon masthè èpasraè kaulâ bân panjhennengngan nèka Allah. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèka napa? Kaparcajâ'ân dâ' ka Ghustè Allah nèka korang. Karna parcajâna atè manabi Allah panèka pamasra'anna kaulâ bân panjhennengngan, panèka sèttong kawâjibhân, kawâjibhân sè ta' paddhâng. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ salaèn tawakkal, wat tafwidu bân tafwid. At-tafwid panèka napa? At-taslim fi jami'il umur. At-taslim fi jami'il umur. Pasra è dhâlem sadhâjâna parkara nèka. Nèka laèn polè, nèka pasrana nèka, nyatana nèka. Mon sè tawakkal nèka kan parcajâna. Parcajâna èngghi nèka wajib, pasrana dâ' ka Allah jhughân nèka wajib. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, nomer tello' dhâri kawâjibhân sè ta' peddhâng. Nomer tello', kawâjibhân, nomer tello' kawâjibhân sè ta' peddhâng èngghi nèka was-sabru bân sabbhâr. Was-sabru bân sabbhâr. Râ'-berrâ' kabbhi nèka. Râ'-berrâ' kabbhi. Ghi' cè' rèng nyamana kabbhi nèka la cè' arghâna sowarghâ. Kabbhi nèka kan la cè' Arghâna sowarghâ. Dhâddhi kodhu berrâ'. Dhâddhi sadhâjâna sè padâ koca' mon terro ka sowarghâ, ko', ghi' kodhu lèbât dâ' nèka. Kodhu lèbât dâ' nèka. Ghi' kodhu ta' ngèntèngè dâ' solat, solatta kodhu lakonè. Jhâ' ènḍhingngaghi solatta mon talèbât bâkto, ghi' dhuli ghântè'è, jâni. Solatta jhâ' palopodhân, mon neng dâlem syarat solat kodhu soccè dâri hadas, soccè dâri najis. Ghi torè ajhâr kadhi napa nyoccè'è hadas, kadhi napa nyoccè'è najis. Saka'ènto jhughân kawâjibhânna azakat. Wajibna azakat. Ajhâr kèya nyarè tao napa'an sè wajib èzakatèn. Ini. Napa'an sè wajib èzakatèn dâri arta-arta kaulâ bân panjhennengngan. Bâdâ andi' bân kèbân, kèbân napa'an sè wajib èzakatèn. Kèbân napa'an mon can kètab rowa, kèbân sè asoko pa'-empa'. Kèbân sè asoko pa'-empa', mon asoko dâ-duwâ', bhunten tadâ' zakaddhâ. Mon sè asoko dâ-duwâ'. Enga' ajâm tadâ' zakaddhâ. Enga' ajâm tadâ' zakaddhâ. Zakat wajib sè tadâ', manabi zakat sunnatta, alias sodaqona. Zakat nèka napa ma'nana zakat? Zakat nèka muwangè kotoran. Zakat nèka muwangè kotoran. Yu'khadhu min malin makhsus, ala wajhin makhsus. Yu'khadhu min malin makhsus ala wajhin makhsus. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, zakat wajib èlakonè. Tapè saamponna kaulâ bân panjhennengngan ghâdhuwân sè èzakatna. Powasa jhughân, hajji jhughân, berjuang jhughân, sè batin tawakkal jhughân, tafwid jhughân, masra'aghi sabâdhâna parkara nèka dâ' ka Allah. Jhâ' pas atatangghânan ka sabâb. Pasra ka Allah, jhâ' tatangghânan ka sabâb. Bhender sabâb nèka sè abâdhi jhughân Allah. Allahu musabbibul asbab. Allah Ta'ala nèka sè mabâdâ sabâb. Dhâddhi, dâ' sabâb jhâ' tinggalin. Coma jhâ' pas atatangghânan ka sabâb. Pagghun kodhu atatangghânan ka sè abâdhi, tor sè aparèng sabâb nèka. Kodhu bâdâ sabâb. Was-sabru bân sabbhâr. Marè ampon la ri'-bâri' èparèngaghi onèng soal sabbhâr. Sabbhâr bâdâ kellas tello'. Bâdâ sabbhâr karna musibah, bâdâ sabbhâr karana alako parèntana Allah, bâdâ sabbhâr karana nyegghâ larangan Allah. Nèka kodhu modal sabbhâr kabbhi nèka. Kodhu modal sabbhâr kabbhi. Capo' musibah, sabbhâr. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èjhulugi palèng soghi. Padahal ka kasoghina Kanjeng Nabi ponapa? Tapè Kanjeng Nabi èjhulugi palèng soghi. Kanjeng Nabi èjhulugi palèng soghi. Kanjeng Nabi èjhulugi palèng laèp. Dhâddhi, kasoghina Kanjeng Nabi nèka soghi atè. È antarana ghi ghâmbhârânna contona kasoghiyan atè, èngghi nèka sabbhâr nèka. Sabbhâr. Kasoghiyan arta nèka ghi mon tapalang abâ' lopot mengendalikan, lopot nyetir, Justru kasoghiyân arta nèka nyambi calaka'. Kasoghiyân arta nyambi calaka'. Soghina arta panèka justru nyambi calaka'. Ghi calaka'na sè jelas rajâna hèsabhân ghu'-lagghu'. Rajâna hèsabhân. Dhâddhi hèsabna nèka ghu'-lagghu' rajâ. Anèka mon nyata-nyata artana èpangghi mon jhât nyata halal. Jhât nyata halal artana. Mon arta-artana nèka sè èkaollè dhâri sè haram, jhât adhâghâng nèpo. Adhâghâng nèpo. Adhâghâng rocè. Adhâghâng ca' jujur. Jhât sala kahokom ampon. Adhâghâng kan bânnya' orèng mangkèn aghâng-dhâghâng sala kahokom. Akad-akad nangghi sala, akad jual beli nangghi sala. Ghi kadhâng-kadhâng sè èjuwâl jhât parkara sè ta' èparèngaghi èjuwâl. Dhâddhi nyambi sajân tamba berrâ' ghu'-lagghu' nèka. Dhâri sè halal bisaos ampon la jhât nyata-nyata mon la jhât ta' mampu. Nèka jhâ' dina, jhâ' dina, jhâ' dina. Kodhu infakaghi ampon la. Mè' jhât bâgiyân dhin orèng laèn polè. Kan orèng andi' nèka tarètan, orèng andi', orèng soghi maksud. Orèng soghi nèka ta' nanto dhâri kasoghiyânna mon anyama dhin dhibi' malolo. Kasoghiyân nèka kadhâng ta' nanto jhâ' dhin dhibi', jhâ' dhin dhibi' ongghu, maksud. Ya bhender memang karna usahana abâ'na sè padâddhi orèng soghi. Tapè kan abâ' kan ghun tokang usaha, abâ' kan ghun tokang nyarè. Sè aparèng dâ' ka hasèl sè èsarè nèka kan bânnè abâ'. Masa' dhâghângan bisa nantowaghi dâtengnga hasèlla apa sè èarep kalabân dhâghângan nèka, bhunten. Ghun usaha. Sè nantowaghi nèka sadhâjâna Ghustè Allah. Lah, kadhâng rèng sè soghi nèka kan ta' ngartè, Ma'. Orèng sè soghi nèka kadhâng ta' ngartè. Dâremma ta' ngartè ka maksodda. Ghi sangka kalabân sè polana la kasapa dhibi' maksodda. Karna kasapa dhibi' èangghep dhin dhibi'. Padahal tarètan sadhâjâ, Allah aparèng bânnya' dâ' nè'mat-nè'matta sè èpalèbât dâ' ka sèttong orèng ompama. Nèka belum tentu dâ' ka sadhâjâna, belum tentu nèka dhin orèng nèka. Karna ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Limanafi'il ibad." Tadâ' laèn kaangghuy kamanfaatan-kamanfaatan dâ' kabulâ-kabulâ sè laèn. Maksodda ghi' sajân tamba soghi, sajân tamba soghi, sajân tamba kaya, sajân bânnya' ndin rèng sè ngèngghuni nèng kakayaan nèka. Bâdâ ndin rèng laèp, bâdâ ndin ana' yatim, bâdâ ndin rèng mèskèn, bâdâ ndin rèng kamaslahatan-kamaslahatanna rèng Islam, bâdâ ndin masjid, bâdâ ndina napa? Ndina pondhuk, ndina pesantren, ndina madrasah. Bâdâ ndina napa? Ndina jhâlân napa? Ngaangghuy kamaslahatanna rèng Islam. Kèng bi' rèng sè soghi, pas èangghep karna lakona dhibi', èangghep pas dhin dhibi'. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, gitu, sabbhâr ka musibah. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan sè berkewajiban nyarè èlmo. Nyarè èlmo nèka jhughân kodhu sabbhâr. Ca'èpon dhâbuna Imam Syafi'i, orèng mon ta' sabbhâr attas inana nyarè èlmo. Orèng nyarè èlmo nèka kodhu ina, kan? Kodhu ina. Kodhu napa ghi? Kodhu mowang paya, kodhu mowang lesso, kodhu mowang males. Kemalessan nèka kan suatu kelakuan, kemalessan nèka sèttong jhâ' sakèng lalakon, lalakon sè nyaman males nèka. Lesso nèka lalakon sè nyaman. Dâremma ghi' pas neng-enneng ghi' ta' dâremma-dâremma. Padahal kan bilâ neng-enneng abâ' kan nganggur berarti. Nganggur kalabân omor sabâkto saos ta' èangghuy ka sè aghuna. Mon abâ' odi' sareng Allah èpaodi' kaangghuy kepentingan apa? Dâremma dhâbuna Imam Ghazali, "La jadirun an tatula hasratuhu." Pantes orèng panèka bhâkal lanjhâng karogi'ânna, lanjhâng kasangsara'anna. Neng è dhunnya bhâkal sangsara, ghu'-lagghu' neng akhèrat sangsara'an polè nèka. Mon sampè' kaulâ bân panjhennengngan wang-mowang bâkto, dhâri sè sadhâjâna bâkto panèka ta' kèngèng bhunten, kodhu wazzi', kodhu dibagi-bagikan kaangghuy kepentingan pangabdhiyân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangabdhina kaulâ bân panjhennengngan kita sè bujang, pangabdhina kaulâ bân panjhennengngan sè ampon la berumah tangga. Nah, nèka pangabdhiyân, jhâlân pangabdhiyân sadhâjâ nèka. Jhâlân pangabdhiyân sadhâjâ. Dhâddhi, bâkto sè bâdâ nèka harus dibagikan, harus dibagikan, harus èbâgi dan pintar-pintar kaulâ bân panjhennengngan membaginya. Dimma kennengnganna sholat, dimma kennengnganna wirid, dimma kennengnganna komunikasi baik, dimma kennengnganna, napa, dimma hubunganna kaulâ bân panjhennengngan, anu, napa, bâktona kaulâ bân panjhennengngan ahubungan bhâghus bi' manossa, kan nèka. Nèka sadhâjâna tadâ' laèn pangabdhiyân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kodhu sabbhâr. Ta' sabbhâr ta' bisa. Karna sadhâjâna, "Inna min idhamil ajri ma'a idhamil bala." Kaènga'è nèka. "Inna min idhamil ajri, inna min idhamil ajri idhamal bala." Dhing la rajâ ghânjhârânna. Pa-ponapa bisaos bâdâ amal bilâ rajâ ghânjhârânna, pastè nèka jhughân rajâ cobâ'ânna, rajâ bâlâina. Sedangkan rep-ngareppa abâ' nèka tarètan dhâddhi long-molongnga sopajâ abâ' andi' bekal sè ngadhebbhâ Allah. Bekkalla abâ' ngadhebbhâ Allah nèka kan kodhu nyarè ghânjhârân sè rajâ, nyarè ghânjhârân sè bânnya', kalabân mateppa' ibadana, kalabân mateppa' pola tèngkana. Jhâ' ghun coma ngator ibadah nèka bhâghus, bâli' torè ator ibadah nèka teppa'. Jhâ' ghun coma ngator lakon pola tèngka nèka bhâghus, bâli' ator pola tèngka nèka sè teppa'. Nèka kabbhi kan ghâbây bekkal, nèka ghâbây bekkal ngadhep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ghâllu pana. Orèng sè ghun coma ghâmbhârna tadâ' laèn sowarghâ terro, naraka tako', tako' naraka, tako' naraka terro sowarghâ, terro sowarghâ tako' naraka. Padahal sabâgiyân dhâri hal ponapa sè lakar nyambi katerrowan dâ' ka sowarghâ, justru panèka manyimpang hal-hal sè nyambi bângalla dâ' ka naraka. Dhâddhi, mon orèng sè bângal ka naraka, berarti jhâ' terrona ka sowarghâ nèka korang. Terrona ka sowarghâ korang, mangkana bângal ka durhaka, bângal ka maksiat, bângal ka alakowaghi dhusa. Ini nyata-nyata jhâ' ka sowarghâ korang terro. Ka sowarghâ korang terro. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Inna sil'atallahi ghaliyatun." Dhâghânganna Allah rèya larang. Dhâghânganna Allah larang. Malarat sè mellè, ya. Dhâghânganna Allah nèka larang. Mator sahabat dâ' Kanjeng Nabi. Qalu, padâ mator kabbhi sahabat, "Wa ma sil'atullahi ya Rasulullah?" Ponapa dhâghânganna Allah panèka, ya Rasulullah? Ma' pas koca' larang. Ma' pas koca' larang dhâghânganna Allah panèka ponapa? Èjâwâb bân Kanjeng Nabi, qala, "Ala wa inna sil'atallahi hiyal jannah." Tadâ' laèn dhâghânganna Allah rèya sowarghâ. Sowarghâ nèka mahfufatun bil makarih. Sowarghâ nèka, napa, èpaghâri, èpaghâri bi' sè ta' èkasennengngè. Jhâlânna sowarghâ nèka jhât bânnya' sè ta' èkasennengngè abâ'. Mon jhâlânna naraka nèka ghi' sè bânnya' sè èkasennengngè abâ', bahkan bânnè ghun senneng ka abâ'. Dhâri terlalu ngurusin abâ' mon kodhu senneng, ta' tao mèkkèrè mon kasennengngan nèka justru nyambi bahaya, nyambi modorot ka orèng laèn. Bânnya' tèngka-tèngka kadhiyâ nèka. Ghi' dhâri bâ'-abâ'ân nèka, ma'. Abâ' sè can dhibi'in terro senneng ta' mèkkèr. Mon kasennengngan sè èsarè abâ' nèka justru nyambi modorot, nyambi modorot, nyambi bahaya, nyambi ta' senneng ka orèng laèn. Padahal tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây manfaat sè lebbi kaangghuy kapentingan orèng laèn nèka kamoljâ'ân dhâri Allah. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nasi indallah anfa'uhum linnas. Khairun nasi indallah anfa'uhum linnas." Palèng bhâghussa, palèng moljâna manossa neng ajunan Allah èngghi manossa sè lebbi manfaat ka orèng laèn, lebbi manfaat, lebbi aghunai ka orèng laèn. Lebbi manfaat tor aghunai ka orèng laèn. Nèka sadhâjâna kodhu èdhâsarè kalabân sabbhâr, ma'. Mon ta' sabbhâr ta' marè nèka. Mon ta' sabbhâr ta' marè nèka. Jhât kodhu sabbhâr. Tan-tarètan sadhâjâ, kadhi ponapa ghellâ' pamator ca'èpon dhâbuna Imam Syafi'i, lebbi-lebbi nyarè èlmo mon ta' sabbhâr, baqiya umruhu fi amayatil jahalah. Sajhâng-lanjhângnga omorra ta' kèra bhâkal bâdâ ponapa sè èpangghi kacuali kabudhuwân. Kabudhuwân. Lam yahtadi ila shawab. Amayatil jahalah nèka ma'nana lam yahtadi ila shawab. Ta' mangghi petunjuk dâ' ka sè bhendher, lako nemmo sala, lako nemmo kalèro, lako. Atèngka sapanèka, makè la can abâ' rowa tangka nèka bhendher, tapè ternyata èathokkaghi bân atoran aghâma sala, lako. Sakejjhâ' nemmo sala, lako. Sakejjhâ' nemmo sala. Sakejjhâ' nemmo kalèro. Nèka tandhâna orèng ta' sabbhâr nyarè èlmo. Dhâddhi kodhu sabbhâr nyarè èlmo. Ghi sopajâ ta' dhâddhi rèng sala nèka. Masa' kaulâ bân panjhennengngan ngadhebbhâ ka Allah? Ka'imma kaulâ bân panjhennengngan lambâ' èpaodi' neng è dhunnya nèka, èpaodi' kalabân bersè. Saènggi kaulâ bân panjhennengngan abâli ka Allah, abâli kotor sènè, Ma'. Kaulâ bân sampèyan èpakalowar, èpamaso' dâ' bhumè nèka, èpamaso' dâ' dhunnya nèka, lè. Kaulâ bi' panjhennengngan ghi' kana' lambâ', ghi' kana' nèka. Èpalahir dâri tabu'na èbhu. Kaulâ bân panjhennengngan lahir maso' dâ' ka bhumè, dâ' ka dhunnya nèka, dâlem kabâdâ'ân bersè, bersè. Dhusa tadâ' dhusa, ya. Kalèro ta' andi' kalèro, ya bersè. Masa' ènggi abâ' sè bersè abâliyâ polè dâ' ka Allah kodhu kotor sanèka. Dhâddhi, pong-pong kaulâ bân panjhennengngan laghi èparèngè omor, pong-pong kaulâ bân panjhennengngan ghi' èparèngè bisa sempat ngalakonè sè bhâghus, torè bersegeralah. Nah, aduli'na kaulâ bân panjhennengngan. Aduli'na kaulâ bân panjhennengngan ngalakowaghi sè bhâghus. Dâ' ka sè sala, dâ' ka sè sala nèka. Torè duli'i jhughân atobhât, tor asapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba sabbhâr. Sabbhâr karena napa? Sabbhâr karena musibah. Pas sabbhâr polè, tarètan sadhâjâ, karena alako parèntana Allah. Lebbi-lebbi parènta sè sunnah. Mon sè wajib kan abâ' ghân peddhâng rajâna tako' sè ta' alako, mon ka sè wajib tako' ca'na èsèksa. Dhâddhi, kasabbhârân nèka ta' patè napa? Ta' patè rajâ nèka lho. Ta' patè rajâ kasabbhârân nèka. Dhing la mangkèn dâ' ka sè sunnah, wana. Dhing la kaulâ bân panjhennengngan èparènta sunnah. Mon ta' èbhârengngè kasabbhârân, abu, ampon ètinggal malolo sunnah nèka. Qobliyah ba'diyana sholat fardu ta' èlakonè. Laèn kasonnatan dâri solat, ghi, kasonnatan dâri solat. Laèn sonnata powasa. Laèn sonnata powasa, laèn kasonnatan-kasonnatan sè laèn sè berhubungan kalabân solat. Bâdâ ba'diyah, bâdâ qobliyah, ba'diyah. Bâdâ mon pagi-pagi nga' mangkèn nèka kan bâdâ solat duha. Bâdâ solat isyraq. Bâdâ solat isyraq, bâdâ solat duha. Macem-macem ulama nèka. Bâdâ sè adhâbuwâghi, ghi solat isyraq nèka jhât solat duha. Bâdâ sè adhâbuwâghi solat isyraq nèka solat duha. Ghi bâdâ sè adhâbuwâghi ibâng-ibâng. Solat isyraq ya solat isyraq, solat duha ya solat duha. Sampè' manabi ta' kalèro bâdâ napa ghi? Bâdâ bâcaan khusus solat isyraq nèka. Nabi ta' kalèro rat-soraddhâna. Rat-soraddhânèpon sè èmaos neng è dhâlem sorat isyraq nèka bâdâ ayat sè ètantowaghi sanèka lho. Bâdâ ayat sè ètantowaghi, manabi ta' kalèro sapanèka. Bâdâ ayat sè ètantowaghi. Pas bâdâ marèna isyraq nèka baru solat duha. Mon mondhut dâri sabâgiyânna sè laèn, ulama adhâbuwâghi ghi solat isyraq nèka solat duha. Cokop kalabân solat duha. Bâkto maso' enga' duha mangkèn. Ini mangkèn maso' duha. Solat duha. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan odi' kalabân rumah tangga, odi' bi' keluarga, nèka jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèka adhingghâl solat duha. Jhâ' sampè'. Ghi maksodda ma'lè apa sè èarep dâri kabhutowan-kabhutowan odi' nèka, manabi ghâmpang penta'na rowa, ghâmpang penta'na ka Pangèran ro ghâmpang. Ghâmpang penta'na ka Pangèran ro ghâmpang. Lebbi-lebbi salamedda kaulâ bân panjhennengngan saamponna kaulâ ngadhep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna solat duha nèka termasuk dâri penyelamat. Termasuk bagian dâri penyelamat neng kobhurân. Penyelamat neng kobhurân. Sampè' ca'èpon dhâbu, sapa-sapana orèng sè terro tèra'a kobhurna. Sapa-sapa orèng sè terro tèra'a kobhurna, èpakon istiqomahaghi setiap pagi hampir siang, setiap pagi sampè' dâ' ka hampir siang, èpakon solat duha, istiqomah solat duha. Orèng sè istiqomah solat duha, kobhurna panèka bhâkal èpatèra' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojhurna neng kobhurân, neng kobhurân nèka bhâjjhrâ. Dhâddhi, kaulâ kan serrèng ngajhâk ta' ghi. Bilâ marèna Qauliyah 371, torè jhâ' dhuli berangkat dâ' ka aktivitas. Nah, sè lakar memang bisa sampè' lastarè mèyarsa'aghi Qauliyah 371 nèka. Nah, sabellunna berangkat dâ' ka aktivitas, nah, torè solat duha dhimèn, solat duha dhimèn. Solat duha dhimèn. Bâca du'an duha, wa. Kan bâdâ, "Inna duha'a duha'uka wal baha'a baha'uka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana mu'siran fa yassirhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu." Dhâddhi ma'lè ausaha, ta' osa jhâu. Mon lako mènta ka Pangèran pon lagghu-lagghu, "Ya Allah, rejekkè dân kaulâ sè jhâu pasemma'aghi, Pangèran. Wa in kana ba'idan fa qarribhu." Mon rejekkè dân kaulâ jhâu pasemma'aghi, ya Allah, nyo'ona sè pasemma'aghi rejekkè dân kaulâ, ya Allah. Bân arè lako mènta, bân arè lako mènta, bân arè lako mènta. Dhi burina èberri'aghi bi' Pangèran. Ghi coma kan kodhu sabbhâr. Rèng bânnè modella instan-instan, mon mangkèn bâ mangkèn, ma'. Bânnè modella instanan-instanan nèka. Nèka kan padâ bân Sarimi bân Indomie, pagghun èghubek-ghubek kaè nganga' bâ massa'. Kadhâng mon santrè, kadhâng mon santrè sabâgiyân bânnè kaè nganga'. Bâ mellè Sarimi, bâ kèng bâ ècorè bâddhân, bâ ètottaè aèng, aèng mata. Dhâddhi potho-korotho, ya, instannya. Nah, kaulâ bân panjhennengngan tarètan sadhâjâ kabâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè berharap kalabân ponapa sè kalabân sè èarep dâri ajunan Allah, bânnè pas instan-instan sapanèka, pas mènta mangkèn, pas mangkèn-mangkèn ghi' enten. Justru kalabân mèntana abâ' ta' dhuli berri'. Nèka mon tapojhur, Ma', mon tapojhur. Mangkana kodhu sabbhâr, mon tapojhur. Ta' èberri'na, ta' dhuli parèngè sareng Ghustè Allah nèka justru pangalèburrâ Allah, Ma'. Dhâddhi mon sèttong kabulâ tamènta ka Allah, sèttong kabulâ tamènta ka Allah. Ta' dhuli parèngè sareng Ghustè Allah. Nah, Allah sè ta' aparèng nèka, Allah teppa'na lebur ongghuna dâ' ka orèng nèka. Allah teppa'na senneng ka orèng nèka sè adu'a nèka. Kan ta' dhuli berri'. Karna mon pas dhuli berri', mon pas ambu mènta. Nah, kan kabânnya'an kan sanèka, manossa nèka bilâ ampon la tekka hajhât, èlang Pangèran, Ma'. Èlang Pangèran. Mang kadhâng-kadhâng bânnya' orèng sukses, bânnya' orèng sukses justru gagal, Ma'. Bânnya' orèng sukses, èncan abâ'na sukses, malahan sampèyan nèka dhâddhi manossa sè gagal. Dhâna manossa sè gagal èngghi mon maèlang Pangèran. Adzikir ka Allah, pas tadâ'. Bhâjâng pas ta' èlakonè. Bhâjâng pas ta' èlakonè. Sè wajib ta' èlakonè, napa polè sè sunnah-sunnah. Mangkana kabbhi kodhu abâli dâ' ka sabbhâr. Sabbhâr alako parèntana Allah. Sabbhâr ngalakowaghi parèntana Allah. Pas sabbhâr polè nè sè palèng berrâ', tarètan. Dhu, ya Allah, palèng berrâ' nè. Sabbhâr adhingghâl laranganna Allah. Sabbhâr adhingghâl laranganna Allah. Nyegghâ laranganna Allah. Nyèmpang dâri sè èlarang Allah. Sedangkan dâri sè èlarang-èlarang Allah nèka bânnya' sè man-nyaman, Ma'. Bânnya' sè man-nyaman. Bânnya' sè neng-senneng, sè masenneng, iyâ, masenneng, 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 masenneng can sètan, masenneng can napso nèka. Dhing la ajhâghân sennengnga sètan bân ajhâghân sennengnga napso nèka. Pastè macalaka' nèka, ampon. Pastè macalaka'. "Wa khalifin nafsa wasy-syaitana wa'sihima." Abhidhâ'ânna bâ'na dâ' ka sètanna bân dâ' ka napsona, wa'sihima, bân adhârâka'a bâ'na dâ' ka sètan bân napsona. Jhâ' adhârâka dâ' ka Allah, jhâ' adhârâka dâ' ka Rasulullah, torè adhârâka ka napso, adhârâka ka sètan. Ini tan-tarètan sadhâjâ kabâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sabbhâr karna adhingghâl laranganna Allah nè berrâ', Ma', berrâ'. Kadhâng-kadhâng abâ' jhâ' ta' tao ngokor ongghu nè. Abâ' kadhâng jhâ' ta' tao ngokor ongghu, pagghun coma kata sè penting, sè penting, sè penting, sè penting. Dhing la urusan sè penting, sè penting nèka, Ma'. Nèka ampo ghi loppa dhiri, wah, Ma', loppa dhiri. Dhing la manossa tè odi' bi' sè penting loppa Allah, kan nèka ka sè laèn pas jhung loppa'an polè nèka. Jhung loppa'an polè. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi pasabbhâr, ghi. Pasabbhâr dâ' musibah, pasabbhâr ngadhebbhin parènta-parèntana Allah, terutama sabbhâr ngalakonè sè wajib. Sabbhâr ngalakonè sè wajib. Tan-tarètan sadhâjâ kabâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Long-polongna, long-polongna mungkin sè wajib, sè wajib, sè wajib malolo sè ètoghuwi. Ta' ghellem endâ', napa, Ma'? Ta' ghellem endâ' tombu, Ma'. Ta' ghellem endâ' tombu. Mon neng è abâ' parlo bâdâ, mon è abâ' bâdâ parlo sè kodhu èarep tombuna. Hasèlla maksodda. Ta' ghellem endâ' berhasil. Keberhasilan manossa sè bisa dhâddhi semma' dâ' ka Ghustè Allah. Keberhasilan atabâna kasuksesan tekka hajhâddhâ manossa dhâddhi sè semma' dâ' ka Ghustè Allah. Panèka sè ta' lo-malolo kalabân kawâjibhân-kawâjibhân bisaos. Bâli' dhâri kawâjibhân-kawâjibhân sadhâjâna panèka èsarengngè kalabân sè sunnah, èsarengngè kalabân sè sunnah. Èsarengngè kalabân sè sunnah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngana dhâddhi rèng sabbhâr. Ngadhebbhi napa saos pasabbhâr, pasabbhâr. Èngghi sampèyan ta' èceppo' dhibi' kèng ka musibah, paghâmpang nyoro sabbhâr. Jhâ' rèng kaulâ sè nyoro sabbhâr nèka bânnè ollèna karebbhâ kaulâ. Bânnè ollèna karebbhâ kaulâ. Kaulâ nyoro sabbhâr nèka bânnè karna ollèna karebbhâ kaulâ. Wong mèkkèr èngghi kèya, jhâ' rèng abâ' ngajhâk sabbhâr ka orèng laèn, ghuna ngajhâk sabbhâr ka abâ' dhibi'. Dhu, onèngnga ghânèka, ma' ta' kèng polana bâdâ coronganna nèka kan sampèyan èajhâk. Ta' kèng polana bâdâ coronganna kan sampèyan èajhâk. Rè bân arè abâ' jhâ' ngajhâk sabbhâr ka abâ' dhibi' nè jhâ' berrâ'. Ta' osa parèngè onèng sampèyan, ta' osa. Jhâ' ngajhâk sabbhâr ka abâ' dhibi' nè jhâ' la jhâ' berrâ'. Soal kaulâ ngajhâk sabbhâr ka sè laèn, nèka kèng èparènta. Èparènta. Bahkan tarètan sadhâjâ salèng nyabbhâri antara kaulâ bân panjhennengngan sè atarètan kalabân sèttong aghâma nèka. Masya Allah, nèka nè'mat sè sanget rajâ, tarètan. Nè'mat sè sanget rajâ. Èparèngè dhâddhi kellar abâ' nèka asabbhâr. Dhâddhi torè pasabbhâr ngalakonaghi parènta-parèntana Allah, pasabbhâr jhughân ngalakonè larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Selain dhâri kata-kata sabbhâr, bâdâ kawâjibhân polè war ridha bân ridha. Dhâddhi sè ta' paddhâng kawâjibhân lèbât kalimat la ilaha illallah, tawakkal, tafwid, sabbhâr, bân ridha. Ridha. Ridha dâ' ka hokomma Allah. Ridha bima qasamallah, la siyama ridha anillah. Dâ' remma sè èkoca'aghi ridha nèka, ma'? Sè èkoca'aghi ridha nèka dâ' remma? Lebbi-lebbi ridha engko' bân panjhennengngan ka hokomma Allah. Ridha ka hokomma Allah dâ' remma? Dâ' remma, ghi? Ghi, mon ca'èpon olama, ma'nana ridha ka hokomma Pangèran nèka sururul qalbi, sururul qalbi bima qadallahu ta'ala walau kana murra. Bhungana atè, dhu, berrâ', ya Allah. Ghi jhâ' dhusa nèka sè la nyala, ma'. Dhusa nèka sè la nyala. Sururul qalbi, pèragghâ atè. Dâ' ka ponapa sè pon dhâddhi hokom dhâri Allah. Dhâddhi, pèragghâ atè ka hokomma Allah. Pèragghâ atè ka katettapanna Allah. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan kodhu solat, lakonè solat, jiyâ hokomma Allah, pon. Ta' ollè bâdâ bâr-dinabâr, tadâ' bâr-dinabâr, tadâ' bâr-dinabâr. Salaghi nèka hokomma Allah, ya torè kaulâ bân panjhennengngan panarèma. Bahkan bânnè ghun narèma, bhunga atè. Pabhunga atè. Sanajjân padâ hakèkatta walau kana murra. Bân sanajjân padâ hakèkatta nèka justru paè', Pak. Paè', paè', Pak. Dhu, paè'. Paè'. Iyâ, conto kapaè'an kan, paè' nèka kan ta' èkanyamanin kan, sanèka. Sè koca' paè' nèka ta' èkanyamanin. Nah, nèka nyaman paè'. Enga' ding la. Bâgi'ânna kodhu abâ' atahajjud. Nah, bâgi'ânna kodhu abâ' ngadhep dâ' ka Allah tengnga malem, nè. Adhu, adhu, ya Allah, berrâ', berrâ', berrâ'. Berrâ', Ma'. Ini tantaran saja, ya. Dhâddhi kodhu ridha. Sururul qalbi bima qadallahu ta'ala walau kana murra. Pèragghâ atè kalabân ponapa sè ampon la dhâddhi pastè dhâri Allah, ampon la èqadha'i bi' Allah, ampon la ètettappaghi hokomè sareng Ghustè Allah. Walau kana murra, bân sanajjân napa? Hokomma Allah nèka èngghi paè'. È kamma bâdâ hokomma Pangèran nèka nyaman. Bâdâ hokomma Pangèran nyaman. Napa? Èparènta abinè. Èparènta abinè. Kan nyaman abinè. Èngghi sementara nyaman abinè. Dhing ngabâssaghi ka tanggung jawab, nyarè nafakana binè. Rè kan ghâmpang, napa? Terutama kan sè wajib èbâlânjhâ'aghi ka binè, sè wajib èbâlânjhâ'aghi ka binè, sè wajib ènafaka'aghi ka binè. Ini kan sè halal, ma'. Kan kadhâng-kadhâng bân-sarombân manossa bilâ la sè halal katon marasakan ta' mangghi, katon malarat, pas dhâng-peddhâng nafso bân sètan. Aparèngè ghâmbhârân kaghâmpangan. Ya, mon terro bâ'na dhuli tekkas hajâ', mon terro dhuli tekkas hasèl usahana jârèya. Lakonè la sè haram, lakonè la sè rocè, lakonè, oh, rèya. Nèka ghi' bân. Dhâddhi, ridha ka ponapa sè ampon la dhâddhi katettapan Allah. Walau kana murran, bân sanajjhân panèka bhârâng paè', bhârâng paè'. Kodhu tarèma. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhughân waz-zuhdu, sè nomer lèma' dhâri parènta wajib sè ta' peddhâng, waz-zuhdu bân atapa. Waz-zuhdu bân atapa. Bânnè atapa neng è ghuwâ. Bânnè atapa neng è ghuwâ pajhudhân. Sè maksod atapa nèka napa, ma'? Nèngghâl, napa ghi? Nèngghâl kasennengngan-kasennengngan dhunnya. Nèngghâl kasennengngan dhunnya. Karna ngaparlowaghi kasennengngan akhèrat. Karna kasennengngan dhunnya ta' bhâkal aghibâ abâ' ka akhèrat. Kasennengngan dhunnya ta' kèra bhâkal aghibâ abâ' kaangghuy mon senneng neng akhèrat. Justru kasennengngan dhunnya panèka nyambi abâ' dâ' ka karèkongan akhèrat. Dhâddhi, tarètan sadhâjâ kabâlâ Allah, abâ' parlo atapa nèka, ma'. Nèngghâl kasennengngan dhunnya nèka karna ngaparlowaghi kasennengngan-kasennengngan akhèrat. Cè' berlawanan nèka. Kaulâ bân sampèyan mon senneng ka dhunnya, akhèrat rèkong. Ya, la, ènca'na sampèyan, ghi. Sampèyan mon terros berhubungan kalabân dhunnya ta' ghâ'-bâghâ'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Atapa. Dininggali kasennengngan-kasennengngan dhunnya karna ngaparlowaghi kasennengngan akhèrat. Nèka nyamana atapa. Pas sè terakhir èngghi panèka tadâ' laèn, wat taubatu bân taubat. Terakhir, wat taubatu bân atobhât. Wajib atobhât. Wajib atobhât kalabân dhuliyân. Mon asalla mangkèn, bâ dhuli atobhât mangkèn. Jhâ' ghi' nonggu-nonggu bâkto. Dhâng sabâgiyân orèng ngoca'aghi dinah ra. Apa cè' bâ'-abâ'na ghi' ngodâ. Soal tobhât mo-temmo ghu'-lagghu' dhing la towa. Bâ. Salaghi bâdâ parènta wajib, mon tobhât nèka wajib, ya ta' ngokor bâkto, ha. Kawâjibhân tobhât nèka ta' kodhu ngator bâkto. Bilâ? Iyâ, ngator sala. Sè la bâ' andi' sala, tobhât, andi' sala, tobhât. Tapè kita kan ta' lepas dâri sala, ya kodhu tobhât malolo. Tubu ilallahi qabla an tamutu. Fa inni atubu kulla yaumin mi'ata marrah. Can Kanjeng Nabi, atobhâddhâ bâ'na dâ' ka Allah sabellunna bâ'na matè. Atobhâddhâ bâ'na dâ' ka Allah sabellunna dâteng kamatèyan. Fa inni atubu kulla yaumin mi'ata marrah, saongghuna sèngko' atobhât. Atobhât, ya Allah. Fa inni atubu kulla yaumin, saongghuna sèngko' la panèka atobhât. Atobhât. Atobhât nèka ta' bisa èokor bi' bâkto. Ta' bisa èokor bi' bâkto. Okor bân dusana. Sè ka'dimma kaulâ bân sampèyan jhâ' sakejjhâ', jhâ' sakejjhâ' adusa, jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ' adusa. Ya dhuliyân kèya. Jhâ' sakejjhâ', jhâ' sakejjhâ' atobhât kèya. Jhâ' sakejjhâ', jhâ' sakejjhâ' atobhât. Ya Tawwabu tub alaina, warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwabu tub alaina, وارحمنا وانظر إلينا. خذ يمينا، خذ يمينا عن سبيل الظالمين. خذ يمينا، خذ يمينا عن سبيل الظالمين. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. خذ يمينا، خذ يمينا عن سبيل الظالمين. خذ يمينا، خذ يمينا عن سبيل الظالمين. Ghenna' ampon la 12 kawâjibhân sè èparènta'aghi Allah. Sè wâjib dhân kaulâ orèng mukmin, orèng Islam alakona dâ' ka-12 kawâjibhân nèka. Mon ta' èlakonè, berarti sampèyan endâ' èancamè sèksana Allah. Mon ta' èlakonè, berarti sampèyan kasokan èsèksa'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâ-moghâ dhâddhi manfaat, ghâ-moghâ dhâddhi barokah. Bisa sambung polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Ghi nyo'on sapora, Ma'. Bâri' arè Kemmès sè sengka arè Jum'at bi' kaulâ, Ma'. La nèka mon rajâ dhusa nè. Mon rajâ dhusa tekar kaloppaè ka arè nèka, Ma'. Cè' rèng ongghuna mangkèn nèka sè Jum'at, nè. Mon mangkèn nèka aslina Jum'at, mon bâri' nèka ta' asli, ta' ori sè bâri' nè. Sè bâri' kaulâ ngoca'aghi Jum'at, ta' ori nèka, sè ori nè mangkèn nèka. Ghi saporana, saporana, sè teppa' Jum'at nèka mangkèn nèka. Mandhâr arè mangkèn nèka bânnya' amal tambâ'ân-tambâ'ân kaangghuy kepentingan Jum'at nèka. Karna neng è Jum'at bânnya' keistimewaan-keistimewaan sè lakar èistimewa'aghi sareng Allah dâ' ka ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Jum'at nèka dhibi', termasuk Jum'at nèka. Termasuk Jum'at nèka Allah nyipta'aghi Jum'at nèka termasuk bagian daripada keistimewaanna ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك. واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا وأزواجنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. Ya Allah, dhân kaulâ sadhâjâ tan-tarètan para pencinta pendengar Kuliah 371, sè lagi dâlem kabâdâ'ân bhuto, tor dâlem kabâdâ'ân hajat, tor dâlem kabâdâ'ân andi' kemauan, andi' keinginan, dâ' ka sè bhâghus, mandhâr-mandhâr keinginan sadhâjâ, kemauan sadhâjâ, hajat sadhâjâ, èparèngana tekka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Coma tettep kalabân kèngèng perlindungan tor pangaraksaan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto bisaos, sambung polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. هدانا الله وإياكم أجمعين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi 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 wabarakatuh. Sandal, sandal taporop, sandal taporop, on-laon. Sandal lejjung cangkoy, Ser. Bânnè, Ser. Nah, iyâ, iyâ, iyâ. Bilâ lalor ghâdhi' nèncong. Din lèngsèr taporop sadhâjâ. San, jâ kaulâ toro' isolasi nèka. Birisan. Ghi' parkara bâdâ morobi. Ètabângnga, kan. Assalamualaikum. Ngèrèng sandella. Kaulâ birisan nèka toraè. Sè lèngsèrè tambel. Gitu, Pak. Kadang-kadang mara ceklok kadang. Maaf. Ceklok dâggi' 12. Masih jaya, masih jami' ginong. Bâdâ Kobir Panco. Monyèna kipas, amonyè tank. Yang model tangguli. Oh, cora' tadâ' kopina, pèra' amonyè ngasorot, kopina tadâ'. Man. Pakecceng la, iyâ, jhâ' mana ghâbây, jhâ' ma' jherrâ. Mon kecceng, serghu' ta' serna' bulâ, Nom. Oh, sodo sendok, angghep krim, es. Ta' amonyè, Nom. Mon kecceng ngènè, kok. Abu gulu buke jolo' ngerek. Oh, parlo monyèna polè, kan, Di? Oh, mon parlo ngangghuy cangkir seng, Nom. Cangkir seng, seng sè ghâbây kompolan. Nyango earphone polè, pamaso' ka earphone, ma' ollè kèdhing tatangghâna, kan, Di? Ghânèka, Nom, èserghu' ghânèka, Nom. Akothok, Nom. Tabâna berri' ano, berri' sabângan, na, anona, wa, berri' karèt. Ah, pamentang ma' ollè tamba ranyèng, Jong. Disurut. Arowa anom ngènom. Lèngsèr, mon soro ngènom kopi, bânnè pasurudut bânnè. Èseddhot. Iyâ, èseddhot. Ca'na orèng bârâ'. Tao konor. Ceng-rènger, ceng-rènger la towa. Towa, towa. Apa ya, Jar? Lakowaken, Jar. Buat, Jar. Mana tempat, Bil? Lèngsèr èkikirit. Apa Nanang jârèya bâ'na, Nang? Nanang Kosim. Kerkingan bân lagghu. Sapa jârèya ngaroso'? Jong. Mènta santo, Jong. Oi. Engko', Fir, Fir. Bang Zen, Fir. Hujan kok suara delon. Fir, bâdâ ngolok, Fir. Cuman orèng nèntèng èolok. Nyaot, Fir. Pak Joker, Pak Joker, bâdâ Pak Joker. Bâdâ. Firman orèng lèntèng. Bânnè orèng Cèttong. Ah, bitina Firman orèng lèntèng. Apa ngolok, eh? Ada, lanjut. Kanca padâ mèrèngnga bermain. Hah? Kanca padâ mèrèngnga lagi, Bang. Gadang ka selep. Sèra, Pak, sèra, Pak. Selep kabbhi lambu. Orèng, dhiyan, anu, Hendri. Dari Prancak, ya? Iyâ, Fir. Heading kok gak jadi, ya. Pak Cung, seputar, Pak Cung. Jangan ganti. Korek, bilâ, ghi? Begitu. Kita kabar lagi, anu, kapan, anu. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Mon ka bârâ' dhâggi' mostè budhal. Mendano ma' kerek. Keramika palèng, keramika palèng, Fir. Halo, bâdâ maddhâ'è, Kak. Sakella mènta ghântè, yo. Maddhâ'è korek. Maddhâ'è kantha. Maddhâ'è sèra, Pak. Lentang, lentang. Assalamualaikum, Pak Cung. Manabi kanto bâdâ timor lao'an. Cung, assalamualaikum. Waalaikumsalam, èngghi, torè. Ghulâ, Pak Cung. Terro, anu, atanya, mè' bâdâ Pak Joker. Ngamponga sakejjhâ', Pak Jong. Èngghi, èngghi, yâ, torè, yâ, torè. Pak Joker, Pak Joker, bâdâ sini, Pak Joker. Pak Joker pola ghi' monitor. Barokah sè bâdâ neng kakè. Oh, èngghi. Parlo ka Pak Joker. Lanjut, Pak Jong, mator sakalangkong. Ghânèka bâdâ ghi' barokah. Acabis ka panjhennengngan, can. Dhân ghulâ standby monitor. Langkong. Èngghi, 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 yâ, torè. Kè lu barokah ghi' sabun sè bhuto. Bang, sè adâ' rèng bhuto, kèna. Adâ', tadâ' sepeda macet, ghi. Moman, cè' pon moman. Sepeda macet, kènèng ghibâ ka Pansen. Cè' la mon nemmo ambu, solah bindeng cetak. Adâ' rèng bhuto kangko, Ber. Mon paghârra cothot, buru kadhika, anu. Mon paghârra cothot, buru kadhika, ghi. Bolan, Pura ajung ma' tadâ' eng sè lalabâng paghâr coplak. Sè Firman tarè labbrâng abegghâ' sèttong, ghi. Apa, Bang? Sè Firman labbrâng abegghâ' sabâi. Lumayan. Iyâ, mon korang kabâ' dhiyâ bâdâ, Bir. Bir. Iyâ, la, Bir. Sambi, Bir. Jelas lagi jârèya potong. Jhân pegghâ', Bir. Iyâ, dânna', Bir. Dânna' ghântè. Bir, bâ'na labbrângnga bâdâ, Bir. Jhâ' ghun nyambhungnga karè nyambhung. Jhâ' mon labbrângnga tadâ', iyâ, dinna' èkèbâ'âghi, yâ, Bir. Talèn kapal. Mon èpatorona Pak Komandano sè naè, Bir. Untung èpanè'a. Tambah rempa'. Ottong, Bir, mon pancung naè, Bir. Kaulâ sè naè, andi' andhâna kaulâ, Bir, kanto, Bir. Sè tas-attas, yâ, Bir. Cong sè èngghi berrâ'. Demmang, nè. Bir. Èngghi. Bir. Oi. Sè tas-attas sè pegghâ'. Iyâ, iyâ. Oh, kan bâdâ andhâna sè lanjhâng, no, Bir. Pamanjheng laju, Bir. Kamu kok ngangka' bâto, Cong? Lah, kan bâdâ andhâ sè lanjhâng. Bâdâ, yâ, kan usaha kedua, iyâ. Usaha kedua, iyâ. Lanjhâng, yâ, dâjâ'ân. Dâjâ'ân, yâ. Panyandar ka Kantarebung. Ma' bisa pegghâ', Bir. Dâgghi' entarè, Bir. Dâ' sorè, Bir. Jhât. Ma' bisa pegghâ', Bir. Sè anu, sè angèn dumalemma, sè rajâ. Angèn rèyan labbrâng. Oke, kabân telpon jhughâ. Itu bâri' angèn polè. Ta' mangghâ ngabâssaghi buru ka dâlem. Ngabâssaghi, anu, atahlil ghâni. Oh, santa'. Jhâ' mon kanto sobung angèn. Oh, è kanto è bârâ'ân ka panèmbung pajukowan dâpor Ghujur. Dâpor Ghujur è tèmoran bhungkana nangka sempal. Bhungkana ka'dinto napa sempal, yâ? Iyâ, pasanga labbrângnga, Bir. Apa? Iyâ, pasanga labbrângnga, mon pegghâ'. Bârâmma, Kè? Bârâmma. Nga' semma' sampèyan kabur. Bilâ sè pasanga? Sorèng nèka, sè ka kantowan. Ana telpon jhâ' bilâ, èntara kaulâ. Ta' bisa naè' empon, kecuali encong. Mon bisa naè', pas naè'. Ghuru kaulâ andi' sokona pantè tèna, antu-antu sè tekka' ka tèyang andi' kaulâ bâdâ. Kanto. Korèk. Ka tèyang napa, Kè? Ghânèka tèyang-tèyang pipa ghânèka. Èghibâ'aghi tongko'è, Pa', baut, Pa'. Andhâ-andhâ nga' ghânèka bânnè andhâ talar. Andhâ sè anu andi' kèng sèttong. Begitu. È kanto andhâ talar, dâpa' ka ghun konco', ghuru. Jadi, ini ora boleh jhâ' bilâ nyentana. Krek sedin biyan, salonang grudup-grudup. Depan, Bir. Mana? Istirahat, Bir. Tanya mandir. Atas sè bâri' nyasulin, nyasulin, nyakeltek. Ini, misalnya, tong lebih nyak kaju potè, istirahat iki, kok. Ya, bânnè na'-kana' kembung. Kok kembung iku ya, mesti anu iki nyakeltek, Pak, anu ya. Jadi, mènyan mesin ghulâ sè cè'. Itu mènyan apa? Ka kantong. Nèka bâdâ. Oke, Tina, sambiyâng. Bir, mon ta' cekka' sambidhânna, ko, Bir. Ki bâgâjâ dâggi' padam posang, bân. Oh, bâdâ diesel la. Iyâ, ki. Ki, ma' ghâbây katon maraja bârân, bân, ki. Yâ, sakonè'. Sakonè' ghâdhi. Oh, amen sakonè' masih agam-seragam masih ghi' Bukhari ya. Akarjâ jân ko'. Ko' ngabâs bâ'ân ghi? Mè' aseragam. Engko' bâgiyân jurusan luar, bâgiyân tokang jâgâ dudut. Tokang sarang, korèk. Bâgiyân luar ko' ngabâs cuaca ko'. Mon katon ghâghârâ sot-sot. Iki dhâddhi tokang sarang la sabârâmma pèra' modella pèra'. Iyâ, mon kèrèman bâk lambat rowa bâk petteng. Bâ, mon engko' rè manti, Nom, ngangghuy sarang nengko', Nom. Cokop 4 12. Iyâ. Dhâggi' parkara ghâghâr, kèrèman, anu, ta' majhu. Iyâ, mon engko' ro jhârâng sè èca' pojhân. Ghuna wirid 4 12, 4 12. Coma, Kèng, 4 12, mending 4 10. Iyâ, 4 12, Bir. Lèbârrâ 4 la 12. Iyâ. Dilanjut la, ghellâ'. Ko' ya sè kènè' ta' tèng-ngalathèk la. Begitu. Meniman sakènè'. Di Firman, Jung, labrang, Jung, mateppa', Jung. Nolong nang abâs bisa ko', Fir, engko' dhâggi'. Bâdâ rè panèngghu kunci pas, wa. Kunci apa nyama tokol. Ma' senter, Jung. Di Firman, Jung, naè'èn, Jung, labrang kamar, Jung. Mon sèn jârèya bâri' tokol, obing tokol, wa. Dah. Ollè tiyang sè bâbâ kadhibi' pas ngoca' jhâgâ cincung. Nèko bârâmpa meter, mon. Nèko tiyang bâbâ ghi nèko ka ghentèng, ghi. Nèko ka ghentèng, gitu. Ta' osa naè' ka tiyang bâbâ, pas nèko ghentèng la tiyang bâbâ. Bâkal iyâ. Èngcong soro naè' bubungan bhâi bâkona tanya'aghi bârâmpa meter nèko pon ka bâbâ. Ngoca' sadhiyâ ghentèng, bârâmpa mèghi'. Ah, bhâreng masonom ghâdhâng. Dang, dang, mesen ano, ghentèng 500 ghellâ', dang. Iyâ, tuh. Tipe apa ghentèngnga, Kak? Biar. Iyâ. Lanjut la ghellâ'. Ala ghellâ'. Komandan no, jih. Madâ la kowe pècè', ngabita transmit komandan no, adâ' ngreksa. Nah, mano sing pècè' molo nang nyangguy bungul sing malem monitor molo. Ma' bal anu, makin anu na palèng nèka napa? Ekstra mik kok jân-jân abâdâ mancung seker-seker. Ekstra mik nèka palèng. Sing tombol ekstra mik lah. Sampèyan orèng ka'emma, Komandan? Apa, ponapa? Ponapa? Sampèyan compo'na ka'emma? Firman kala, udah jenopat. Ka'emmana compo' sè ajhâjhâ'ân ghâruwa? Dâri toron opat manabi dâri bârâ', toron bâdâ jhâlân ghârâjâ. Pon padâ nganten ka'dissa'. Èngghi kan, bâ'è dâpa' ka dâjâ engko' bâdâ compo' ajhâjhâ' dâ' tello'. Sè dâ' mon. Napa compo'na sampèyan sè nèka? Sè o'-lao' kadhibi'? Dâri o'-lao' èpajhâjhâ sè tello', dhâduwâ' ajhâjhâ nyobâssaghi dâri lorong kassa' è bingking kassa' è paddhunna, Pak. Dan kaulâ begitu korek. Oke, oke, oke. Begitu. Jhâ' kaulâ sèngko' kan ding, bân si jhâreng. Kaulâ jhârâng maso' ka 535. Oke. Pancingan ka'dimma sacara ka'dinto? Ta' patè cè' jelas la onèng maso' polana. Begitu korek. Napa jhâ' kaulâ bârâna sampèyan ka Abu Monyet, bârâ? Oh, ghi, anu, ghi, sèra, sè pangapora, sè bân bu'-embu' monitor, Cilok Firman, korek. Ghi, anu, Jhâ' Lorong. Oh, èngghi, èngghi, Bu Monyet, èngghi lèbunna, ghi, korek. Tèmor, sampèyan ka mondhâ bârâ' dâ' tèmor kanto sareng Bâlântèn, Jhâ' Lorong. Oh, èngghi, èngghi, bâdâ è anu nèka, napa, mokka' baju, korek? Dhin Gudang Bessè. Dhin Gudang Bessè rajâ. Èngghi, di jalan èngghi, dhin Gudang Bessè kassa' bân ajhuwâl bi-kalambhi kassa', korek? Oke. Begitu, jhâreng nyekken 5350, mon sèng rammèna rammè. Gitu, Pak Kamandanu. Mè' bâdâ kan pao rebbhu sè bâkal jeng. Tadâ', mon kanto tadâ'. Mè' bâdâ kan pao rebbhu sè bâkal jeng, raso bi' serap. Ora jhughân kèng ghi ledhek. Udah kaya antrak, Kak, ghântè. Terro ghulâ, terro mon bisa rebbhu, tekan ta' rebbhu, bâdâ èjuwâlâ, èbelli, Bang. Kaya ledhek, Bang, kaya patebbhellâ, Pak. Begitu. Kowe ledhek kenapa? Sapi, Ki? Èngghi, mon ta' nemmo kan sapi. Nyamanan ngecor, Kak. Embiyan nyèta' aghâmellè ngobângè diplek sè bâk tebbel. Embiyan nyarè beddhi songay. Beddhi songay camporè gubuk berri'-berri' tana alor polè kan tana ghânèka bhâghus. Embiyan pas seddheng anona. Napana? Semmèna. Ta' biyasa, Ka', mellèyaghi ka bâcor engko'. Berri' raca' ghi sè kènè' sè bellu'an. Tang, tang, tang. Kala ghâlâdhâ, Ka'. Èngghi, èngghi. Kèng kadhâng kon sabâdâ aberri' pendapat ka sapè ta' sehat, cellep, jâ, pon. Kesehatan ngangghuy kaju, jâ, pon. Dhu, can sèra, Ka'. Jhâ' rèng ghânèka sapè bân-lambân manossa, napa polè bâ èator. Èator aghellâ', è adâ' ngghuy berri' ris-ghâris pakabudi, anu, ghâris-ghâris pakadhi èrèng. Kaangghuy mon akemmè ngghuy bâ nemmo paghiliyân. Sapè dinna bersè, Ka'. Anapa ma' mon sapè bâtolla bâru tambru ma' paghunjâr ajâ, ma' maghi aghâlâdhâk semmèn. Oh, èngghi, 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 èngghi. Ka'dinto sè ghulâ pagghun sekrek-sekrek, ghi, seram, ghi. Yâ, kèpon firman sekrek-sekrek, ghi, pon. Kabel ghânèka. Engko' kabel napa sè kèrèm, ghi? Kabel lestari obâ ngolènaghi sareng pancong. Bâgi pancong pon ghulâ soro obâ ghântèng, mellèyaghi simen aslina. Coba ibu ngèrèng ta' nyaman, man ta' seram iki nyaman pancong, bâgghun ta' nyaman, osa neng tembul lelung kassa', ta' anu, jâ. Gitu. Mungkin dengan motor kabel agoya, anu, aguli, kreksek, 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 kan. Kan TN. Ngobângaghi kabel sè kèrèm sè bânnè sè rènyang bâdâ mangkèn. Enga' modella kabel snake, kabel celleng, Surya, apa lanjhâng sè bisa ajugit. Ghânèka ngobângaghi sè alèng-lènglèng jhughân. Lanjhâng, ngolènaghi, coba. Ghi pon obâi sakènto. Ghi, sè aslina kassa' alit-kolit buntu' lowar ka'dissa'. Oh, bâi-bâi kènè. Mangkèn pon sek-kessek kènè. Mangkèn Indonesia nèka, Ka', abhudhuwi orèng sè pènter, abhudhuwi sè bhudhu. Ma' ta' sanèka, ah. Mangkèn jhârâng kabel nèka 100% dimbâghâ untuk Indonesia. Kabânnya'an lapisan, buktèna nga' ghânèka. Bi' buru ngobângè ghânèka pon ngreksek. Mon ghulâ bângalan sakèrèm. Ghi' sampèyan mon bâkal ghuli santa', ghi' bâdâ 2 meter. Bâdâ sakèrèm kaangghuy nga' kabel senek, angghuy nga' dis. Operator ka panggung, dan nèka. Ghuru ngobângaghi ghuru padâ 2 meter bâbâk lanjhâng, tako' ali-ghuli napa, jhâ' papandhâ'. Ra, manabi Erik ngobângaghi warnem. Manabi Hati, sabâi bhâi. Fik. Fik. Maka mandanu. Ta' onèng cè' ka'dinto kaulâ. Ta' onèng ka'dinto, Bang, kaulâ, Bang, ta' onèng angontek apa samangkèn. Arapa, rè? Sè penting kudu bisa monitor. Lha, samangkèn nèka bâdâ keluhan polè, binè parasa-kresek ka kaulâ. Bilâ lepas keramik, terros ngene. Terros aja. Ghi molaè malemma, sè budhâ ka'dinto. Ding lepas keramik, walaupun kaulâ, walaupun di luar, ding lepas karsa, lepas keramik, pangator, terros ngene. Ganti. Polana kadhi andi' ghânèka, Ka', nyaman, Ka'. Sampèyan sambi acaca, sambi nyengar jhâghung. Ya, cè' rassa, Rafiq. Jhâghung, Bah, saran bân ojhân aja. Terros ngene, Bah. Sè ngenom ghâdhâng bânnya' ghânèka. Nyoba tanya ka nom ghâdhâng. Fik, Fiki. Kadhâng. Bâdâ kabulâ, Pa', kadhâng, sè lancong, Pa', kadhâng. Pa', terraghi, terraghi ka pancung, Pa', marè èpatrè. Pa' Fiki, Pa' Fiki. Agak ta' monitor, Pa', kadhâng mangkat jhughâ jual sayur biyasana. Nah, masaka. Fik, Fiki. Dalem. Oh. Ta' lowang, Fik. Bâ'ân, Fir. Bengkong kok, Feri. Kan padâ Firi, Feri. Jârè bân bisa mènta cekkel, wa, bân. Oke, gue cekkel, Fir. Mister, Fir. Mis, lowang kalakowan. Tenang. Sekali berjalan harus rangkum. Tao ghâllu, ya, nèkorèna noko bangku. Marè matorona terop dhâggi' legghâ. Madhek terop dhâggi'. Langsung. Tenang, Fer. Kok sekali berjalan harus langkum deh, artèna kodhu acampo kabbhi, Bang. Engko' man saladin tadâ' ngebil polè. Itu besen, aku tanya. Ah, tao. Iyâ. Ini toron ko' tang-bâtangngaghi, anu. Bârâ'. Di sementara ngoca' man maka, anu, ka Pak Matiya, ka Patian, kabâlâ'aghi, soro nelpon ka ghulâ. Iyâ, engko' man. Abâlâ jârèya. Peti. Rajâ rèya, iyâ, iyâ. Ya, begitu. Ya, dilanjut polè. Arapa din, Pak Kamandanu? Reksek, Bir. Sek-reksek, jhâ' kalowar, Bir. Dâri mana, Bir? Mulai ghellâ', mulai malem, bilâ pon lepas keramik di luar, di ghulâ. Enggak ojhân, Pak. Oh, saya bilâ becek, kami enten, Pak. Begitu, geti. Senek, no. Kabel senek sè dâlâ, anu, sè bânnya' urusan. Nyaman mon karo. Dâlem tok. Ngambâ dâlem. Kan kowat. Kita ghun masalah kabel. Ghun masalah kabel. Ghi dilanjut polè, Pak Kamandano, ghulâ andi' kalakowan kakè. Ya, nèka jhâ' tadâ', ta' bâdâ malolo, jhâ' lakon ngongker malolo. Bâdâ kalakowan sampèyan, kalakowan nyongkong malolo, ghi' nemmo ta' tadâ', jhâ' istirahat, buru tadâ'. Ganti. Nèka sè sobung kalakowan telepon ngaceppek. Ah, èpaksa Vicky, cekkel ongghu Vicky. Sè kangan neggu' konco, èlek-colekaghi. Oke. Jhâreng bhârâng alus, mendhi ghulâ ya katanian. Begitu. Ibaratna orèng bhuto arasan, Pak Kamandano. Dhiko power supply ta' kellar ka pendorong. Ya, ngangghuy power supply nèko biris ngapa kèng kalowar bârâmpa watt iko mungkin. Mara nyarè nyambiyaghi pangellasan. Iyâ, lah. Oke, dong, kan ngobeng anyar jhughân gitu, kan, Bang, anu, power supply. Apa salah wancung ghulâ, kok? Andi' ano, radio, coba ghâllu bân ghulâ, mon saè, ghi' pas mellèyaghi, pas messennaghi, pas nyarèyaghi power supply. Cè' pon orèng, ah, tan-tarètan, dhimèn ngangghuy power supply, cè' pon. Sè 30 ampere, cè' pon. Sè andi', bareng. Ghi' kata, Bang, ano, ngomellèyaghi anyar bân pancung, ganti. Onèng ghulâ mangkal kamma. Adâ' power supply ta' kellar nyorot. Iyâ, iyâ, kèng èco-koco dhâng-bâdhâng. Kèng bârâmpa watt pendorong nyangghul. Oh, anu, iyâ. Jhâ' mon ongghu mon bâdâ bhikan, bâdâ. Mon pallo, tèklè andi' bân padâ acaca, bân, bâ talèbât, bâ tèklè'en soson padâ pa' lalèma'. Biris sakalè ngodi'in power anon sakakel sakalèyan tèklè'en obus. Kalau bârâ, kan? Enggak, kan, di pangellasan kalowar mè 16, cèt, Ka'. Kalowar mè racelleng, cèt. Tapè kodhu volt-la palèng sakonè' kodhu 30 volt. Alobar tekan lèma' ganding Afrika, Pak. Mun begitu. Oke, korang lajeng ghi' pènter, napa polè, pas sampè' 160 volt. Wah, biris nganyeng, Gun. Kelar apa bânnè, Pak, Agung ngebbul ngene, Pak? Kadhâng maga bessè oler engko' bisa tembus. Ngene nèka 30 ampere nèka ngangghuy 11,7 kok. Ènggi mana cè' kanceng, mon bhuto power tèngghi, bhuto volt tèngghi, napa ta' mellè pangellasan sè kènè', Bro? Iyâ, Pak, teppa', Pak. Mon sè tèngghi pangellasan nyaman, Pak. Tekan lèma' ganding, Pak. Empon lekka lagu jual sapèna. Engko' mendhâghi sè empa' sèketan. Anti dengngong kono. Kan bâdâ mangkèn empa' sèketan. Sè kènè' engko' pangellasan sè kènè' engko' ngruwa. Engko' inverter ngruwa. Ngarangaghi stabil polè budina. Adâ'ân kobri stabil sè kalowar 12. Biris. Lo remo nyarè power supply, power, anu, inverter sè tosan. Bândhâ sè 450 volt. Nganyeng, ta' kèra rot-nyorot. Saè, Pak, lobâr, Pak. Kelar apa kok ta' kelar anu? Ta' kelar roko' dâ' Pak, langsung kelar apa, Pak? Padâna korè' gas kaya peltè', Pak, langsung keluar, Pak. Kayak gitu. Yang dulu ke eker-beker iki. Jhâ' iyâ bâdâ, Pak, para supply anu, inverter, yâ, dârâ ma' jhâ' ghâbây kontek. Ghulâ pon, dhâng-kadhâng ghulâ, anu, Ka', napa, starter kaki, kaki, pakalowar, Pak, ka kontek. Ah, gini, gini normal. Oke, oke. Ghulâ ghi' buru, ghi' buru napa? Ghi' buru neggu' kontek samangkèn nèka kan pas ta' onèng ghâ' dhâddhi napa pasra'aghi ka sè ngatèt, karna ten-antena pasra'aghi ka Pak Ghâdhâng, pas can sampèyan pasra'aghi kanto. Èwa, Bang, ghulâ. Bân bul kabel napa, Pak? Bu, mon kabel bânnya' lebbina, Bang, di ghulâ, Bang. Jhâ' ghulâ, Pak, messen 30 meter. Wah, alang-kèlang nèka paling berjelelat, Pak, Bang, ghulâ kira. Kabel. Ghi ngobângngaghi pipa ka kanjâ, Ka'. Jhâ' rèng ghun mon sè standar-standar nèng ghâruwa sè bâ-bâbâ kadhibi' 100, napa 115? Pas 90. Sètta-sètta, mangkè mon ghun vertikal-vertikal, bâri' pon ngobângngaghi sè kènè', engko' pokok labbrang, labbrang duwâ' è tengnga, engko' ta' kèra goyang. Antara è co-koco kontek nèka ta' pokon, pon padâ èonjhuk. Pokon labbrang apa sèpa'? Labbrang duwâ' kabbhi mon pipa tèpès. Èngghi ta' mon di' TV, mon èberri' pipa, pipa napa? Pipa kènè' mè' jhekon-jhekan, mè' sinyal engko' pas kalowar nyarowan. Lerres. Tapè samangkèn bhunten, ghulâ ngangghuy pipa bâ-bâbâ nèka pipana rajâna nèka sekitar para' satengnga meter bulatta bhunterra dhâri rajâna pipa. Kèng 8 meter ghânèka. Sè bulat satengnga meter rasa mon nyokor bulatta. Begitu. Angghuy napa? Angghuy tang. Tiang listrik menyandar. Wajar. Bâdâ cangghâna JTR. Kan teppa' neng nyadâ'ân neng dâlem pakarangan kaulâ, Pak. Menyarè perrèng sè 15 meter lanjhângnga. Pas panyandar, bângghâl, ngongol è tana, tètèyangnga nèka 8 meter èokor, bângghâl. Wuh, lebbina katta ghi', jâng ghulâ. Palèng nyaman kènè ngobângngaghi pipa, mèyan. Ngobângngaghi pipa, ngobângngaghi baut. Ah, ebbur kadâ' pipana. Kan è attas tèyang ghânèka bâdâ lobâng. Ghi' cèkka'aghi ka ghânèka, Bang. Bauttaghi ka tèyang sè attas sè bâdâ lobângnga. Sè dhâduwâ, pattas bâbâ. Sè sèpa'. Sèka' dungo' ghulâ sampèyan apa rèng onèng. Ah, ma' bâdâ ongghu duwâ' bâdâ sèka' lobâng nèka. Oh, sabut lanjhâng nèka mendhâghi engko'. Tekan sapipa pon nyaman 6 meter nèka pon katas. Korek. Yâ, mon tanya'aghi ma' sabâ' kantha, Pak, yâ. Sèra mè' teppan holis, sèra. Kandar. Matoro' bâjâ sa-kasa'. Ah, tombu tiken ken ku. Adi nga' lè kayu, lo, ku ni kayu, ku ni kayu. Lagi sapipa sè sadim saparapat ghi seddheng ghi rajâna, ta' sa labbhâng bâgi. Napa sè dumit, sè sadim satengnga? Mana kal jujur aja, Bapak, kènè, pon, Pak. Kènè ka pokon sè ta' bilu', oh. Nèkè lobângèn, ngokor, naè'èn ghâllu ka attas, lobâng ghâr okor. Pipa ghâr bâli'. Andhârraghi ka anu, ka tèyang, ghâr sampèyan pas anu. Napa nyarè sepidul, toro'èn, jhâ' paralo napa. Pokokna sè bisa nyono ka ghânèka sepidul, koncon, sepidul sè kènè. Pon oler dhâri anan, dhâri lobâng ettonganna. Ettonganna sanèka kèya. Nèkè ebbur torang ghâruwa, èngghi mon kattong korang lanjhâng ngokor anona bhâi. Kepanjangannya attas bâbân ella'an lobâng ka lobâng, geser, Pak. Arè ghânèka, pasangna, teorina pasangan dhâggi'. Parebbhu pasang baut sèttong ghâllu. Parebbhu tèyangnga. Tèyang parobu pa' ka bâbâ. Marè ghânèka, pas sadhiyâ anu, napa sadhiyâ labrang. Yâ, tello', napa. Ghânèka pas èrèt sama èparobu ka lao', èrèt ka dâjâ, tonjhâng è lao'. Ghânèka. Ghi torè anu bendera, tinggal pon ngagghâ' soddhâ kampong kellar, ghânèka makè kadhibâ kellar pon èangka', pokok pon endâ' kan, endâ' manjheng tello parapat. Panggu' dhibi'. Nagi bâu sè tas-attas, iyâ. Anten tèngghi. Èngghi, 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 èngghi. Bâr-bâr na'-kana' sè endâ' naè' di antan, sè naè' ka attas nèka sè tako' sè masanga baut ghânèka dhâggi' pas ta' endâ' na'-kana' sè masanga baut. Kan sanyèr andhâ talar sè lajhâng nèka. 5 meter èokor bângghulla pipa nèka. Tiang-tiang listrik. Sanyèr bulu anu nèka, sana'-kana' sè onèng, pasang salajâ ghâllu ghi, jhâ' sè bâbâ ghâllu, baut, panossèng ghâllu, ghi lè maso' kan tajâ' pa' kènto, Pa'. Saè, èngghi, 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 èngghi. Bânnè kana' èantek-èantek lèntèng, ngambung apa jhâ' sa-kasang. Bâgiân petugas PLN nèka. Sè sa'-kasa' ngampongnga. Nèka roko' ghâllu kantè kowa bângal. Oke, Bang. Rè roko' na'-kana'. Ghulâ mèrengngaghi anu, Bang, pangajiân. Polana. Neng-enneng sè rèya na'-kana' ta'. Jhâ' lo-bâlâ can ghulâ ko', can anu. Can Vicky, lèntèng bârâ', soro sabâ' can nèka, Ambu bânnè katanya soro Vicky lèntèng bârâ' ka nèka, Pak. Sè nem-nem ghulâ kaonèng ka ghulâ kabbhi, Pak. Èngghi, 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 èngghi. Iki antara ècèr-pècèr, padâ mangkat dâ' bârâ' mon na'-kana' endâ' sè masanga nyatas, siap ghulâ mellèaghi. Siap mellè pipa ka ghânèka, Pak. Sè masanga nèka polè matano ghulâ. Sè nyoreka rèken sè ngokora, nèngghu sepidol, corek, dhâggi' nyatas ghânèka sè rèpot sè ngokora. Ta' onèng teorina ghânèka, bâdâ sè onèng ghulâ siap mellè pipa, Pak. Bâdâ polè teori ghâmpang. Sampèyan mellè pipa satengnga meter, sè bâ-karajâ'ân, sèttongnga sè kènè'an. Sè èlor kata ghânèka sè kènè'an. Dhâggi' ghâbâyyaghi mon ghulâ bângkon. Sè bâgiânna sè ka pipa, sè bâgiânna, pokok sampèyan ngokor lobâng ghâllu. Dhâggi' jellassa mon ghulâ. Sè baut sè lanjhâng ghulâ ka pipa sè bârâjâ'ân. Ghi' ghu nyaman alorsot ka attas, Pak. Makè kadhibi'ân nyaman. Ah, ghânèka, Pak, malarat sakalèyan masang pertama, kan, Pak. Ghânèka lebbi saè ghânèka, Pak. Pak, alorsot, Pak, dâ' attas, Pak. Saè, Pak. Cè' saèna ghânèka. Teorina. Pokok sè teori sè ringan. Soalnya ghulâ ta' naè'-naè', mon ta' kèng bâdâ tokang naè' ka attas. Ghun aè tarèng mantep ghânèka, Pak, tadâ' pa 6 meter. Meter, nyokor bân ghulâ ngala' paralon, paralon ghânèka. Ngangghuy antu nyokor ghulâ 8 meter lan sè lanjhâng nèka. 8 meter. Sè rajâ napa sè kènè' sè maso' ghânèka? Kan JTR, JTR pèra' sè kadhâjâ. Maso' dâri kamma ghi, JTR ghânèka. Maso' dâri tèmor ghi. JTR ghânèka tèyang kabel rajâ dâri tèmor ghi. Dâri bârâ' maso' ngala' tarabu sè anu nèka è opat. È bârâ', è anu, è anu SMA è bârâ' tèmorra kan bâdâ kassa' tarabu ngala' dâri kassa' anu jalurra. Maso' dâri opat ka dâjâng. Dâri opat ka dâjâ tèyang ghânèka. Ghudhâng opat maso' dâri dâjâ kassa', dâri kassa'. Bânnè jalur dâri tèmor. Terro dâ' dâjâ kaulâ, terro dâ' tèmor. È kaulâ simpang tiga nèka, è tanèyan nèka. Sè ka dâjâng, sè ka tèmor nga' nèka. Nèka attasan kaulâ nèka. Oke, oke, oke. Sampèyan berarti neng lorong Cangkai dâjâng ghâruwa berarti. Di anona compo' sè jhejjhâr tello'. Kali bilâ kaulâ nyongngo'an dina teppa'an ka tèmor, Pak. Teppa'an ènta ka Pasar Jepon. Dâ' anu, mah. Dâ' jhâ' sakejjhâ'. Ganteng. Dâ' dâjâ anu, Bang. Dâ' dâjâ. Maju katanian ghulâ pas lorong-lorong nè. Ala bân katanian, Bang. Maju katanian, Bang. Dâ' dâjâ. Bâdâ pokon paddhâng di lorong, bâdâ paddhâng bân kalowar dâri tabun kassa' paddhâng di lorong, di temmo lorong. Pas èabâssaghi dâ' dâjâ bâdâ jhâjhâ duwâ' kèra compo'. È bingkèngnga nèka, Bang. Èngghi, Pak, pagghun nèka onèng, mon pakontekan nèka padâ moso dâ' padâ mon kalowang nyarè buwâ, mon pakontekan nyarè anten. Lerres. Bân ngabâssaghi anten pon bâdâ, pon ngongol dâri tiang nèka cèng bâbâna cangkèna 15 meter. Nèka nyarè ghulâ sè palèng lanjhâng 15 meter, talpè'aghi, tarè' bân kabo' soro na'-kana' è attas. Dhâddhi è attas nèka kan pa meter, èngghi, Pak, anona tiang nèka 8 meter. Bhâreng 15 meter. Ètalpè'aghi. Ghânèka, pon. Laèn dâri anten, laèn dâri anten nèka ghun bhârengnga bhâi. Cangkèna 15 nyokor, bân ghulâ. Kènè kan cèthot bellu'. Mon 15 meter, karè 7 meter ghun ka attas. Begitu. Karè 7 meter. Parlo dhâggi' ngobânghi duwâ', Bah, biyang. Sarmèna pabrik ghânèka anu, kabel, ta' dhâddhi lar-olaran. Ampon andi' ghulâ ghighiyân, ghun pènter ngoca' ka empèyan, andi' ghulâ dhâddhi lar-olaran. Jhâreng ghun èpeddhek satèya. Èanjhârâghân sè nambhâkor, dhin la jhândhâr bongghâ, mang-mang ko'. Èpeddhek satèya, ghâtè. Rassana nèka sè ngètek kabel sè alalar ghulâ jelas 16 meteran nèka lebbi, yâ. Èbâli' polè, èbâli' polè, èlar-lar, bhunten ta' èghulung, èlar-lar bân ghulâ. Sèng ta' èbâghi pancung. Jhâ' ghulung, lar-lar padâ pa' kamma bâli polè, pon lebbi. Sèng ghulâ messen persiapan, kan messen 30 meter, èngghi tako' ada kemauan dhâggi' mè' terro bisa pa' pipa, mungkin kan pagghun puas, pagghun lebbi dhi' ghulâ nèka, yâ. Nah, nèka ghulâ. Mon pa' pipa, tello pipa, samanèka lebbi lanjhâng, lebbi. Nah, ajâgâ nga' nèka. Tako' tok-kettok dhâggi' pas korang, pas nyambung ta' saè. Yâ lebbi ghulâ, pas mellè. Ya gitu. Cantik. Ontong tadâ' nom ghâdhâng, pas nom ghâdhâng cita-citana apa jâ dâ' emma. Sambi ma' ghâdhâng kabbhi buwâ' bân motor bân sè bâtona ka'dissa', bâtona mancanga. Oh, buwâ' kabbhi. Bân poper saprina, bân kabbhina, nah, bân riki-riki sambi, Pak. Kira Pak Ghâdhâng kan sè pas anu, sampè' morip sè palèng pancung, Firman. Sè tello' kènè. Ta' kèra cèka-cèkan ghulâ, polana ghulâ neggu' langkong. Coma sobung langkong. Oke. Depan bâdâ langkong. Adâ'. Asapora dhâng-ngèdhâng. Nora, jhâ' saporana. Begitu, gitu rè, Pak. Anu, ghâllu, Pak. Anu, usaha koma nè ghulâ. Ghulâ tanè ngoto ghunèka nèka kalakowan. È lowar ngantos. Kèng maso' ka dâlem polana ganggu ghi' ngantang molè ghellâ'. Anu, sambi mèrengngaghi pangajiân. Sè ta' abâur kalabân circle sè ta' mè-ngecowèk, mendingan, anu, mèreng. Sakonè' bânnya', nah, mangkè ta' pas full. Bâdâ sè maso' ghântè. Ngèrèng. Kaulâ jhughân toron. Dimma bâdâ circle ta' ngecowèk, ra? Ini ta' nyaman, pon. Anu, pon, apa? Power keluar mestinya. Begitu. Ganti. Iyâ, mangkèn nèka bâdâ sè ngolok. Sèra, Pak? È dimma bâdâ circle ta' ngecowèk, ma' sè nè-bânnèyan bân ghi? Ah, bânnè circle ta' ngecowèk, Dul. Iyâ, can bân bâu circle. Bâ maksodda ghellâ' alako pa'rebbhân pangajiân, alako sè ta' abâur kalabân circle. Mon neggu' circle sè Pak Kèyaè abu-dhâbu sè engko' cuwik, iyâ apa ghunana kèya? Pangajiân bân sampèyan circle, iyâ, mon nga' jârèya, jâ' bhender. Ta' sala, jâ' ghântè. Pateppa' ngo' acaca rè pana'na'. Apa iyâ rèya? Ta' lè pala'la'. Iyâ ngabâ'ân, pas lako ngajhâri, yâ. Anu, kontek, yâ, di, pas so'aghi ka salon aktif, seumpama. Tok, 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 tok. Antin, pas sambi nyalasa, di apa ghunana kèya? Mata pas patè'èn kontekka. Ratri, rampolan. Anyama ta' normal kèya jârèya. Enjâ' bhender, engko' sèko', sèko' apa wa, kolan? Polana bâdâ ur-bâurâ rowa. Nèko mè' pas pangajiân bâur circle, can kor. Enjâ' mon ngajhâr teppa' bân. Ghântè. Makè ngangko' ngo' ghi' bâdâ bâik, ngo'. Sapa ngoca' ta' bâik, Pak, sini bândhi, bân? Kan orèng, anu, nyetel, anu, pangajiân, motor pangajiân, orèng sambi nyekel. Dâ' ghunana kèya adâ'. Ranyèngan monyèna circle moso bissa sè ka kopèng. Iyâ, pagghun ta' sambung, jâ. Ngajhina ro ta' sambung, Pak. Begitu, Pak. Koma api ta', anu, èdhing sowarana Indra. Ta' èdhing kabâdâ'â remma, bân apa ta' sehat, apa kèng sibuk, ghântè? Ziarah, ziarah. Aziarah ka Wali Songo. Ta' tao mèngkè mengheningkan cipta neng anu, neng Banten. Jâ' neng tèngghina ro. Mèngkè neng dhisa mè' mamarèya 82 arè. Maburuna toko neng è pangkalanna bân ngo. Router ko' ghâgghâ ro. Oh, aziarah ka Wali Songo, mengheningkan cipta neng è Banten. Sènga' la binè polè neng è Malang, yâ. Cin. Adâ, kan bâdâ sè adhâbuwâghi, makè la dâ' pa-pampa, kè lakè ta' dâ' remma. Poko'en la teppa'. Atorna bâlânjhâna nafakah lahir batin ta' arapa. Cè' rèng-rèng teng bârâ' bhâi neng teng bârâ' 12 ko'. Raja rèya, iyâ ollè. Begitu. Lang mè' abinè polè, ko'. Maksudda ro, jhâu rowa ko' pas sè amaèn apa? Mon Malang dâjâ kèdhing siyarain ghântè. Pango, pango, jhâ' patèto buntongo. Pango, jhâ' tao buntongo. Lanjutkan. Lanjut. Atau jhâ' sal-sal, pèkkèran, lanjut. Iyâ, Bang, ngoca'. Ko' iyâ mota, iyâ, kan. Bang. Jadi angghuy kaju dan gocor, Bang. Pateppa' mon carèta, Bang. Pateppa'. Arèya. Arèya lebur ko'. Binè kadhung tabâlindhet. Duh, cè' bânnya'an sè nolong nanti. Jadi mata-belindhet. Pong Jum'at. Pateppa' mon carèta. Teppa', pon arè Jum'at, sènga' pamèrèng, paola dâ' dâjâ pamèrèng bârâ', Pak. Bâri' ghâlâdhâ' angghuy anu, Pak. Teppa' torè entarè, Pak. Pon arè Jum'at bhâghus. Ayo sakejjhâ', yâ. Mè' bâdâ sè ta' patè sehat. Ta' jâgâ, ta' mana, katon gheddur. Eppèl jârèya kèng ghun bâk-berrâ'. Pangèbâ'âghi katèl. Mon ta' abâlâdhâs, ko' la sehat, èko. Ma' ngebrom, Bang Singo. Ano, apa, yecas-yecas? Enggak sara-sara ini. Asa, pagghun. Iyâ, sara-sara. Kibâ ka dâpor kellap, è. Ai, osa tètè, lo, kok di monitor, lo. Engko' dhika patoju', dhika patèdung panapang. Mendit itu palèng, Bang. Èbhâjheng-manjheng malolo pesawat. Janggal palèng. Begitu. Oh, aja macacar nih, kaca. Standby. Pendek gua. Kanca disoro nyarè monitor, aduh, kah. Bâh, seppè, Pak. Aduh, pendit, ko. Ngotek dâ' monyèna apa, Pak? Ngebrom. Puh. Ta' paya. Duh, kah. Pendit, ko. Latihan dhâddhi satpam. Pola mè' andi' bakat lumayan nyaman. Makè ghun iso ngghilèn senduk bân seragam potè. Latihan. Ajhâr kellar bettès manjheng terros. È dimma ghellâ' bâdâ sowarana Mas Ferry ghellâ'. Duh. Allah Karim. Iyâ, Bang Singo. Ma' acora' cè' seggher, Mas. Malahan cokop ngo-sango molaè malem. Karè, alhamdulillah. Alhamdulillah, marè matè rèng kapèr 123 ghântè. Nah, seperti olahraganya sudah sesuai dengan kebutuhan, jadi pagi-pagi kedengarannya kok jhâ' mola mano' langsung, anu, Pak. Gimana ya? Saporana bânnè dhing-bhândhingngaghi, Bang. Ngocèna sudah renyah, Bang. Ghâtè. Ala, terri ta' arapa setiap musim mano'. Begitu musim mano', pokok jhâ' padâ kakè bân kowe kemmo. Aduh, enggak seger ongghu saya melihat itu, Bang. Pagi ini berarti olahragana anu sudah sedeng ka bhâdhân itu, ghâtè. Roder, adâ' sè pas nyaman. Berarti bhâdhân sè ta' seger itu bânnya' tèdung. Berhubung malemma karna perrang tekker ngabi' orèng kapèr 123. Di, sampè' malem, Jat, sampè' para' sobbhu. Marè sobbhu, istirahat kejjhâ'. Kol 6 itu bangon. Duh, jhâ' pas nyaman-nyaman. Sehat, sehat, sehat. Jhâ' bâdâ sè ènom dhârân rèng kapèr malem, maghântè. Begitu, iya ya, Bang. Kan berarti sesuai kebutuhan, Bang. Olahraga sambil lalu minum susu, ghâtè. Ucap aja, beli susu sè masih sedap. Sapa rè sè adherreng? Arèya sè adherreng bânnè dingko', dong. Sè adherreng nè andi' ember, berri' aèng, ca'-oca'an tèngghina sagellas, kontèka sabâ' ghâbây pendingin, ta' kowat jâ, panas jâ, Kèng. Nganggo kipas, ko. Ini. Ngènom cap jagung, cap ajâm, rutin sè istiqomah, Pak Buton. Apa jân, Pak Komandan, no? Juwâl aja, jamu cap jago, jâ'ân. Marè seger, ya. Ada yang cap jago, jamunya, jamu juga. No, hindari, gitu. Ku. Jhâ' rèng kontèka ta' sehat kan, entara ka ngènom cap jago, pas èpadâ remma. Roger, napa lang-èlang, do. Subhanallah. Lanjut, lupa ka mana, no? Kènè' engko' kabâdâ'ân nè tomang, èghi bâghân-langghân ghâllu ghântè. Rammè, ngo, mon tadâ' bâ'ân, ngo, ta' rammè, ngo. Nemmo bi' mbumbu dhâddhi, anu, bân ghântèna, anu, wa, perawat, wa. Dhâddhina syukur, bân. Èngghi, ghânèka Bu Artona bâdâ. Bâdâ pasongsongan, manggil ghântè. Apa, ngo? Sapa, ngo, pasongsongan? Idol. Oh, sibuk idol. Oke, mon can ka majelis, idai. Mangkana terro jhâ' ngangghuy anten, jhâ' ngangghuy, apa, jhâ' ngangghuy kontek sè majeng malolo, ngangghuy sè tèdung, marè santa'. Bâlâi sè wor-calower. Lorong la marè beccè'. Mon ghun kalowar ka dâlem dâ' rèya lao' la lèbâr. Apa paghi' sè kakorang, ma' pas pagghun ngontek ta' ngartè ko'. Nomor 60, ngo, ta' nèng ngèdingngaghi, ta' patè sampung. Ta' bisa sampung nomor 60, amonitor ta' sampung, mon kontek sè jeng-manjeng. Pendhet kula, Bos. Ta' kowat. Nah, nah, kopi masih bâdâ. Begitu. Coba Kamandano, ghi pon ta' mampu kula kassa'. Daya tahan bân pendengaran kassa' pon ta' bisa. Pas tenget ghi kemma kancèngan. Diacaca kassa' dâpa' tagel satogel. Ka kanca kassa' tagel satogel, langè-langè tengnga. Sapa kancèngan? Bâdâ kan, la bâdâ kan. Bânnè èsekut ka sè ko-bengko, bâdâ aspelaran. Lah, ghuru apa panyandhâr ka ghuru apa nyamang cellep pagghun. Bâdâ aspelaran sè bu'ân lambâ'-lambâ'ân, sè saloncor, panyandhâr ka ghuru nyaman, Pak. Ghântèna tèyang, Pak. Sapa kancèngan? BRB. Arèya kontekka soro nampè' ka es balo, can. Malè ta' panas, can, Pak Kamandano. Roger. Din BRB ma' pagghun ngajhuwâng, jâ. Tao, ta' sala jâgâ, ro. Jâgâ ta' sala, ro, kontekka patoju', trapun ètegghu' jâgâ. Begitu, begitu, iya. Pagghun ngajhuwâng. Enga' rowa Pak Singo ghântè'. Roger, bungko buru la èpagendheng la. Na' bâdâ, tarètan co-ngocowan. Ngebrom sara can. Buh, lapal tapelpal sè ngala' monitor. Dhân bâdâ dâ' apa? Upaya can ko' ghântè'. Sapa, sapa? Idai, Idai. Oh, bâdâ Idai. Bâdâ, coba olok. Dai, dai, dai. Han, mènta tolè kabbhi, rè. Begitu. Aduh. Mon acokor, ngo, mon acokor. Arowa pakè anu panyèta'na ro ngangghuy cangkèlè', èkasongko' rowa. Begitu cangkèlè' rè padâna corong, ro na' cangkèlè'. Begitu pas majhâlân, rowa ghunthèng. Oh, padâ kabbhi. Alhamdulillah, èangghep abhânta kadhibi'. Korek, Pak. Sapa rè, Pak? Adâ' la, Dai. Aung. Carta kacar keblek ka tèmor, ghi, urang. Keblek pesawat ngebrom. Din, ngebriki sakabiyasa monitor ra yo, Din. Palèng dâ'aghi nèka, Yan. Oh, Jumat sekarang. Sudu malem ghi' paseranan. Paseran Lenteng. Ah, sudu malem polè. Ah, sudu malem paseran Lenteng. Sè entar nyetrum aghi nèka ta' sempat. Ghâtè. Roger, Roger. Iyâ, iyâ. Aduh. Lah, angkat, lanjut, lanjut ghâllu, Pak Idai. Begitu dilanjut ghâllu, saya ganti kerjaan ini sakonè'. Lanjut marèna polè, begitu, Pak Ido. Itu olahragana over apa kekurangan olahraga? Ma' ta' seger padâna Pak Singo. Rajas begitu. Tiana la dilanjut marèna, maso' polè marèna. Bang Singo? Oh. Wah, langsung ngagau. Ciri khas. Ciri khas Idai. Ah, Idai. Ganti. Begitu. Allah khair. Hah. Kun kotondu. Aduh, cè' cellep, Bang. Mon sini cellep ta' kaprah. Gede. Roger, ketinggian. Mestena, Bon. Kan hawa pegunungan ini kecil sejuk. Di samping mengeluarkan embun yang dingin dan juga asap sè anu kassa', ghuru, Jan. Asap sè cellep enga' kokossa kulkas ganti. Anu polè, Bang. Ta' kèdhâ neng è pangabrikan malem, ah. Di sini kan cè' cellep ini. Sementara atan kan cè' sèng. Dhâddhi mon udara di luar cellep, jân pas nambâi. Ta' sempat ngallè ka kamar. Aduh, ghellâ' sobbhu pas gumèghil, saya. Ding-ngèdingnga pas gumèghil, ghâtè'. Kèng aperrang neng è pangabrikan malem. Sakèdhâ neng sini. Abhârengngè Pak Dul. Situ ngoca' torona. Apa taon Pak Dul, terro pas ngèdhâ'. Kapan mella'? Anu, pesawat bâkon odi', adân sobbhu ghâtè'. Roder, Pak, èlangi ya, Pak Dul, salapit. Begitu pas èlang, pas akarè sapa'at, Pak. Bâdâ rèng jhâu malem maso' polè. Yang ta' jelas, ta' bisa dimonitor. Sakèng bâdâ situ, kan bisa monitor neng è direk, kan, jâ' Adâ'. Iyâ, jâ' mon saya. Soro abâli lagghu', ghâtè'. Tako' lopot jhâlân, yâ. Polana malem. Ah, polana malem. Mè' ghun bâjâ sè orèng ta' samporna. Mè' ghun dithong-pentthong orèng, abâli ghu' malem bhâi. Mangkèn sobung sè bisa monitor empèyan. Mè' ghun la sala loro nèkè buk-buk empèyan ko'. Adâ', Pak. Èlang-èlang, Pak. Begitu. Bâdâ kejadian ongghu nga' itu è sini sabbhân, Bang. Bâdâ tatangghâ, tatangghâ bâk jhâu tèmoran ini, dâ' tèmor sini. Lakar ta' sehat pèkkèran. Kebetulan amaèn ka dâjâ ghunong, Bang. Ya itu, orèng sala alamat, orèngnga molèya sudah posang karena cèthèkkanna ta' sehat. Maso' ka romana orèng. Kan ghellâ'. Èpaghemmet, Pak, Bang, ghâtè'. Roger. Ai. Sampè' innalillah? Iyâ. Karèng ta' sehat, cè', Bang. Begitu, èsangka niat sala ka binèna orèng pas ghâtè'. Roger, iyâ, mastèna la. Mastèna sala sangka. Bân mon orèng ta' sehat itu ètanya'aghi, mastè la lèng-lèlèng cacana ghâtè'. Masalana kan, sudah larut malam, Bang. Sampèyan ri'-bâri' mè' pendhânan. Ghâmpang dikenali. Mon orèng duko tondu itu, Bang. Pas nong-nyelonong, Bang. Èpabiyar ongghu apa ghun, Bang? Router, iyâ. Mon la bânnè bâktona istilana. Pas temmo nyono' kan pagghun la. Ini orèng sala. Ètèmbhâng, ètèmpas kadâ' ngonè empassa kan nga' ini kan, Ti. Iya, Bang. Cerita itu kemudian hari yang diketahui karena diantarkan ngaè anu, no, Bang. Kemungkinan mè' jhâ' kalagghu'na jhâ' apa bâdâ rèng acarèta. Èterraghi ka semma'-semma' di sekitar rumahnya. Jasadnya sampai bau, Bang. Begitu tadâ' rèng abâlâ, itu ètemmo rèng ngarè', ghâtè. Roger, nèser, yâ. Nèser, ghun. Begitu. Yâ, moghâ-moghâ padâ èsapora'a. Yang menghakimi mungkin tiada niatan karena ta' tao ongghu. Itu padâ èsapora nga' rowa, dhu, kan, Ti. Ya. Itu di apa, Bang? Dicari ke sana kemari. Nya'-tanya'aghi ka orèng. Karena cè' lèng-ngalèlèng, rèng sala, apa, rèng tona pèkkèra itu. Lakar orèngnga mon tatemmo bân rèng kennal, otabâ orang yang tidak dikenal tapi mirip bân rèng sè kennal, pernah bâdâ masalah, lakar ngamok kan, anu, jhât, Bang, sabbhân itu. Begitu, tapi mon cè' orèng cè' ta' dikenal sama sekali, ndak biasa. Entah seperti apa itu, entar maso' ka romana orèng, kan. Begitu, pas orèng salah tanggap, dikira'in entara can rèng sini, entar ngorno' binèna sangka seperti itu, can ghâtè. Roger, iya, karena udah waktunya itu bânnè lah. Begitu, è dinna' juga bâdâ, do, kèng èlang mon sè dinna', do. Mor dâjâna roma, ya, itu jhât memang jhâlân, lako. Kèng bilâ jam 5 pulang, gitu. Itu memberi kelakuan, istilah nang sini, bilâ musim jhâghung, itu, saya beri leddhing, itu, wah, toju'. Ma' ngombi jhâghung, itu, rè-sarè, do. Itu, beri nasè', lo, makan. Ghi', itu, ta' molè, do. Marè ngakan bâli polè, do. Ka kalakowanna. Kèng abit-abit itu, jhâ' jhân jhâu, do, ajhâlân. Pas èlang, sampè' sekarang ta' ètemmo kabhâr, do. Apala almarhum, rèng bâk seppo kèya la, do. Kèng pas ta' ètemmo kabhâr, apa. Ya, rèng budina mungkin mè' la amat salamet jhughâ la. Mè' dianggap udah tiada, kan, Ti? Ya, ghâ-moghâ èkapolonga orèng bhâi, Bang. Mister, orèng-orèng itu. Mè' pas èkapolong orèng, karena endâ', istilah endâ' èpalako itu, ghâtè. Roger, endâ', itu kan mon di sini bânnya' sè ajhuwâlân po-sapo itu mon lambân, do. Kan di sini mon musim nèmor, bhâko kan pakanè jhânor. Tuh. Tuh, sapè-sapè pakanè jhânor, di pas lèntèn itu èrao' mon itu, mon sè ta' sehat akal. Èrao' itu. Tompo'. Di orèng itu tuan rumana ghun karè nalè'è ghâbây po-sapo itu, Mas. Pokok sabhârâng. Roger kèng mon ka kebbhun-kebbhun, ta' pernah nangalèyan sa istilana pas nolongin alako arawa kebbhun, itu tadâ'. Kèng mon pekerjaan rumah, itu sering ngorpèng jhâghung itu. Sering nangalè saya, Cet. Karena semma' bân saya long-polong, Cet, ghun ala' du roma. Roger, ya, pas sampai sekarang tuh udah 4 tahunan. Udah 4 tahunan yang menghilang, cari madum matadâ' tuh. Pas ta' ètemmo, do, sampè' anggeplah dâpa' rassana mon ka Sorbhâjâ, jhâ' molè istilana sè nyarè bân sè aberri' bhâr-kabhâr lah. Mungkin ada di pelosok desa, mè' pas terri kapolong orèng dari situ. Ma'lè dâ' remma iyâ kapèkkèr itu. Polana ta' ghenna' akal, kèng baik, kèng bhender jhân situ. Mon bâdâ sè mirip bân sè cong-ocong ngamok, pernah tokar majâdin saya. Jhughân ditinju, cè', ghântè. Nah, begitu. Mon saya punten itu è romana binè itu, Bang. Masjid è adâ'na roma, binè', Bang. Kèng pas akabin bân rèng lakè', jhât pas padâ ta' sehat, ta'. Ta' sehat pèkkèr. Dhu, mon itu secinta sekonyong koter, can anu, Bang, can Margono, Bang. Ke mana-mana ajhâlân berdua. Begitu sè ngapolong, pas èkapèra' gitu, Bang. Pas pernah è mana, misalnya èkapèra', Bang. Sè ghu-lagghu itu mangkat, Bang, ka Giri Sereng, Bang. Pagi itu harus mangkat, coba. Berdua itu. Entar mènta jhuko' ka rèng-orèng. Diberri' bi' orèng, Bang. Molaèna itu ollè nasè', ollè pèssè, ollè jhuko'. Mastèna itu la setiap hari. Di tuan rumah sè ngapolong itu pèra', Bang. Ta' kèra seppè bi' jhuko' dâ' bhâna rèng. Karena dia itu pagghun èberri'in bi' orèng. Kan sudah lanjut usia. Sampai sekarang tuh sehat. Sè bidhâna dâteng marè ka roma. Neng è adâ'na roma itu, jhâ' apolong jhâ' bân saya itu. Dâpa'-dâpa'an romana. Kèng ollè satengnga bulân èlang polè. Neng è romana orèng. Begitu istilahna can mon sè ngapolong itu sampè' èkaloppaèn, ta' pernah mellèyan jhuko', ghâdhâ. Arodur, iyâ, mon pas andi' aktivitas ajhâlân ka Giri Sereng istilahna. Nyaman gitu. Rodur, ma' pas bisa tageppok dâ' dhiyâ, do. Apa jhât padâ satatangghâ'ân? Apa orèng jhâu, do, ghântè? Orèng kèya sè ngèbâ sabbhân itu, Bang. Sè lakè' itu apa ponakan apa, Cak? Jadi pakabin bâktowana kabbhi itu. Yang pas sekarang itu kadhung acampo itu, aduh. Mon ca'na saya itu cinta yang sebenarnya melihat apa, dâ' remma ya. Cintanya anak muda itu ketika melihat cintanya mereka berdua itu merasa iri, Bang. Ke mana-mana berdua saja ngelanjang, Bang. Luar biasa. Itu pernah dipisah, Bang. Padâ na' potona pernah dipisah karena lako ajhâlân. Nangis kabbhi, Bang. Sakè'. Sampai sakè' mereka itu, sakè' kabbhi. Karena dipisah. Ya Allah, dan saya luar biasa. Di satu sisi, apa, di sisi yang lain, jhâ' mola bâdâ sè korang pèkkèrra. Tapi di satu sisi yang lain, ada hal yang sangat luar biasa mon ca'na saya itu, yang dimiliki mereka berdua. Ngerti? Roger, iya, iya, iya. Mungkin itu udah ada rasa kenyamanan di dalam hati masing-masing, menyatunya hati, dua hati menyatu, itu akor mungkin. Istilahna jhâ' sakèng anu, parembhâghân ta' pernah sapsup mungkin. Roger, jadi tidak ada masalah apa-apa. Pas tao-tao èpettala mon na' poto, ya bhender. Jhâ' pas nangès ghilâ polè rè kan, Pak. Iyâ, sè jhâ' la ghilâ, yâ. Atamba ghilâ sè ke, Pak, ghântè. Karena mon dengan urusan cinta itu, seorang kais yang sehat secara pikirannya, tapi karena sudah kadung mencintai Laila, maka dia mau dikatakan majnun, dikatakan gila. Duh. Iya, Bang. Mon sè ngapolong itu, Ber, bahkan bâdâ sè ghellâ', Bang, tetangga itu sè ghellâ'. Èghibâ ka Kalimantan, Bang, èjhuwâl. Èjhuwâl kan Kalimantan bâdâ parsatu'anna, jhât parsatu'anna rèng ta-mènta itu, ha. Èro ta-mènta neng Kalimantan. Wah, juta'an itu, anu, malao' itu, Bang, sè ngonè'è, Bang. Begitu bâdâ rèng abâlâ, jhâ' sudah bâdâ è Kalimantan, ta-mènta, jhâ'. Sareng la towa. Pas ke mana-mana itu ajhâlân, Bang. Pernah noro' motor, lopot mambu, Bang. Pas toron ka, anu, tegepora. Jhâ' la korang pèkkèran. Kèng ghun pas èpatemmo itu. Lakè' binè' padâ ta' sehat. Jadi suami istri, ghâtè. Jârèya, ya udah takdir polè Yang Maha Kuasa. Mon kita-kita kan cuma berusaha, tapi jodoh yang menentukan itu udah ada. Roger, kèng ghun jârèya la. Ma' mangghâ wa orèng sè, wah, ngèbâ Kalimantan ghi, wah. Kalau memang udah tahu kondisi orang itu seperti itu, pas ghi' mangghâ. Roger, bhenderrâ aberri' itu pastè ghi' èkampongèn. Mon è sini bâdâ kèya sè ajogin nga' itu lambâ'. Roger juga ada itu kèng ngèbâ bâgiyân sè ta' diksa, ta' diksa. Sè ta' bisa ajhâlân itu Kalimantan lambâ'. Begitu sukses, kèng ta' samporna. Sukses kèng ta' samporna. Koca' sukses bâdâ lè-ollèna, ta' sampornana molè sè binè' malolo. Sè lakè' matè kobhur Kalimantan, bâh, ghântè. Bânnya'an, Bang. Bânnya'an nga' itu sini. Kadhâng makè molè sè asalla jhât sehat itu ya. Molè ta' sehat, Bang. Sè can ghellâ' dhisa. Kèng kapan molè, kadhâng molè ta' dhisa, Bang. Roger, iyâ, itu ta' bisa, jhât kalakowan nga' itu ta' nèng kalako, la. Ya, manossana istilahnya ajâgâ, ko. Ajâgâ, tako' èpèghâ' sapa itu, katanya. Roger, mon cè' la kalakowan ta' èbâghi, ma' ghi' lakonè can saya. Sè can pèrè nyarè kalakowan sè bhâghus. Pamarènta ta' ngalarang, aghâma sè ta' ngalarang, can calon bupati ta' ghântè. Bâdâ sè ngolok, Bang. Lanjut, Bang. Ngolok empèyan ini, ya. Kènè' ini, ta' bisa saya. Di sini ngarebbhâna kana' nebbu kalpalum, pedhâr-jeddhâr. Ta' èkaèdhing. Korek. Ayo sempletan, iyâ, dho. Korek-korek, dho. Korek, bisa gabungan dong. Oh, bisa, bisa. Ayo, sè ghu sempletan, ngoca'. Sè ghu sempletan. Roger, bâ'en, Raja. Puh, can ko' sapa ghântè? Korek, arè sè kacarèta ta' bârâs orèng tatangghâna Ido bânnè engko' ghântè. Apana sè ta' bârâs, korek? Abit sèlep, mangkana abit acaca. Apa sè ta' sèlep? Wuih. Begitu. Iyâ, ko' mon dâna ro kon sekedar dhâng-kadhâng ngajhi ro. Ya, bilâ la marè ngajhi ro kadhâng ko' ollèna ro èbâlâ'aghi ka na'-kana' dhi' ngajhi kèya neng è dinna'. Ya, rèya ko' parebbhân molang ana', Ca'. Molang morèd neng è dinna' ko', Ca'. Roger dhi' ko' aberri' ra jhâlân ka sowarghâ ro ghu-lagghu ro ghântè. Maso' asakola ghulâ maso' adab. Halo. Kare iyâ ko' aberri' ngan-ringan. Kare kan satèya osoma kanca andi' kontek sè nampang, dâ', Ca'. Dhi mon andi' kanca 10 ko' ro kan sombhângan tos saèkettan ghâllu ra. Kaangghuy abhânto ana' yatim è ngangko', sakancaan sombhângan 150-an ko' kan andi' kè kontek sè nampang. Ghi' korang bârâmma ko' la aberri' jhâlân sowarghâ, Ca', pabânnya' asadhâka ka engko' ghântè. Kèng bâgi ka rèng yatim laèn. Karè, iyâ. Ma' bhuru'na bân muncul nga' satèya. Jhâ' tadâ' kerjaan satèya. Bâdâ dimma bân satèya jârèya polè ma' nyaman ghântè. Karè, bâdâ è roma. Cèngko' sè ghu ta' molè ghi' mè' bâdâ è talon ghântè. Karè, iyâ ghi' bâ', jhâr-ajhâri neggu' Islamic. Begitu untuk Cak Mamat sè bâdâ è Gheddu Tèmor. Mè' lam-nyalamna dinna' jhâ' bâdâ Ido, bâdâ Kamandano, bâdâ Peri, BRB, sapaan bânnya' ghi' dinna'. Biyasana dinna' dhuli tadâ'. Alhamdulillah, satèya bertahan mungkin berkat pangajiân, ca'-kacca' ghi' ghellem cekka' neng è dhiyâ ghi'. Ko' nya-tanya lo, Cak, seputar, Cak. Dâremma iyâ, Cak. Malem modal-modal, Cak. Apa ollè nyaman apa enjâ', Cak, ghântè'? Korek, oh, iyâ, dinah mola lè. Mendingan, alhamdulillah. Iyâ, koltong wa' malem. Sè nelpon Kè Rasul engko'. Begitu, ya, mon la ollè mendingan, alhamdulillah, mandhâr dhuli bârâs. Makas dhuli alat silat polè tang kaèr, Cak. Iyâ, lalu, Cak, èbâghi ka sapa rè engko' lu, Cak, ya, mon cè' bâdâ kanca è jâdiyâ, tu entarèn lu. Temmonen moy-tamoyan neng Delta ghâllu, can sè lambâr. Èbâghi ka Ido engko' bi' lu. Jhâ' dâ' emma. Do, do, lanjut, do. Ko' simbâi, do, ghântè'. Ah, do. Adâ'. Kalowar orèng ghi'. Ah. Ma' bisa monyè mon kalowar. Lanjut, Pak. Saya lanjut lagi, ya. Bâdâ sè ta' kalowar ghi'. Adhu, nèser, do, bâdâ sè wak-ngasowak dâ' do, ta' terpantau kok, gitu. Tapi mè' Pak Kamandano bisa memantau yang barusan. Ke sini ndak bisa terkopi, polana Pak Kamandano ghântè'. Ka pola. Waduh lah. Roger saporana, teman, ya. Saya ndak bisa memantau suara sampean dengan jelas karena mungkin provokasi cuaca atau pesawat saya yang lagi buruk kondisinya. Jadi punya sampean wak-ngasowak masuk ke sini, saya ndak bisa monitor dengan jelas. Èbâghi ka ca-kanca nèka pon sobung ca-kanca ngalèlèng, saporana dhimèn, samana Singo Barong standby, manabi sampèyan terprogram, ngèrèng berjumpa di 747 sè dhimèn. Ma'lè saè maso' RPU, èngghi kaulâ langsung putar dial ke 747.